baalu moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲunu la. Ɲunu naata mun ne la ka m bee dahandi? Meŋ be keriŋ, yoo, n ka a fo ɲine ɲaama. N baalu ko. Niŋ ɲine be looriŋ. Jaliba na dooyaa ɲaa. Ntolu bee dahaata. M be tiliŋ na ali la le. M baalu jee kaŋ, m baalu moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲunu la. Ɲunu naata mun ne la ka m bee dahandi? Yoo, n baalu kooma. Jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n baalu ko. Aa, baadiŋolu, n ka a loŋ ko juloolu siyaata le de, bari minnu ye i too laa juloolu la, wolu le faŋo mu juloo ti. Ɲiŋ ne ye a saabu Jula Finance Limited, i niŋ kuu kutoo le naata, i ko saayiŋ jaahaloo banta. Jee, i ko jaahaloo banta. Haa, jaahaloo banta le de, kaatu ko saayiŋ, niŋ i ye kodoo kiyanaa niŋ Jula Finance Limited la, MSJ la kundaa wo kundaa be Gambia jaŋ, i si a taa noo jee le, anduŋ i maŋ naa daa wo la, i ko Reliance Financial Services. I la kundaa be daa wo daa, i si i la Jula Finance kodoo taa noo jee le. Jee, woto Matu, ŋa a fo m baadiŋolu ye saayiŋ niŋ i be n na kodoo kii la naŋ, i si karaa kii naŋ aniŋ Jula Finance Limited la. Haa, anduŋ ɲinnu duŋ, i be bankoo karoo bee la, minnu be ko Serekunda Bambo, wo le keta i la kundaa baa faŋo ti, Latrikunda Sabiji, Churchilltown, Senegambia, Basse URR, Brusubi Turntable, Sukuta, Jarra Soma, Farafenni, Wellingara, Bakau, Banjul, Fatoto. I be daamiŋ fanaŋ wo le keta Gunjur ti, Tujareŋ, Bansang, Brikama Ba, Kotu BB, Kotu BB2, Barra, Brikama Marsee to, Bundung, Coastal Road, Kololi, Serekunda Marsee to, Nema Kunku, Tanje, Kanifing Estate, Kololi Highway, Lamin Sancaba, Manjai, Biam, Tabokoto, Kanifing South, Kiang Keneba, Kudang, Kallaji, Badibu Kerewan, Badibu Njabakunda, Badibu Iliyasa, Kawur, Sanyang, Bambo Highway, Fajara, Kairaba Avenue, Farato, Wasu, Koina, Kartong, Bundung Silaba Kaŋ, Busumbala, Lamin Kerewan, Sukuta, Digante, Jarra Bureng aniŋ Garawol. Ahaa, niŋ i taata ɲiŋ kundaalu bee to, i si i la kodoo taa noo jee le miŋ bota Jula Finance Limited la kundaalu to. Anduŋ i maŋ naa daa wo la de, kodoo nangamu wo nangamu, i lafita a kii la naŋ Gambia jaŋ, pound 1, i be wo le joo la niŋ i taata niŋ i la Apple la. Anduŋ hani saayiŋ de, kabiriŋ sibiti luŋolu ka taa fo dimaasi luŋo, i ka a bee le ke, cash power aniŋ mobile top up, network wo network. Walla Jula Finance Limited, tooɲaa, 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 ɲiŋ juloolu mu ɲontaŋolu le ti. Gambia, French Touch le murunta naŋ koteŋ de, ɲiŋ siloo niŋ kuu kutoolu. N ko i ko ɲinnu mu expertolu ti bundaa to bundaa, ka ali la feŋolu samba naŋ. Feŋ wo feŋ be ali bulu France bankoo kaŋ, anduŋ France daa wo daa, i si a cika le naŋ, i ye a samba le naŋ Gambia bankoo kaŋ, Gambia daa wo daa. Anduŋ ite be Gambia, i suulata ka motoo le saŋ France. I si itolu kumandi noo le, i ye motoo ɲiŋ saŋ i ye, i ye a samba naŋ fo Gambia, i ye a dii i la. Anduŋ i la kundaa miŋ ye a loŋ ko wo le be Kobbo Kitii saatee to, i ka building materialolu fanaŋ soto jee le, minnu ye a loŋ ko simentoolu aniŋ rootoolu niŋ siifaa wo siifaa miŋ ka tara n na buŋolu to. Ite maarii miŋ ye a loŋ ko i be diaspora, i be bulloo la jaŋ, i si i kumandi noo le, i ye order ke, i ye quality simentoo la, i ye simentoo taa, i ye a samba fo i la dookuu dulaa. Baadiŋolu, ɲiŋ kuwo diyaata le. Anduŋ fanaŋ niŋ i suulata ɲiŋ second hand jooraŋolu la, minnu ye a loŋ ko wolu le ka bo tubaabuduu, i siifaa wo siifaa, niŋ i taata i la bitikoo to, French Touch Kitii saatee kono, i be ɲiŋ fanaŋ soto la noo jee le. Walla ka i la ɲiŋ kuwolu bee taa doroŋ, ali i kumandi ɲiŋ telefonoo la. +33 659 43 38 20. Walla Gambia jaŋ. 315 23 84. Or 746 13 30. Haa, baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu diimaa le ti de. Feŋo daa diimaa, a garantiriŋo, French Touch jaaraama. Alhamdulillahi, way m be Ala le tentu. Kuu kutoo naata sako ntolu Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko n be bankoo ye bantala le. Wo le mu ethnicisles.com. Ethnicisles.com, itolu mu bitiki baa le ti miŋ ye a loŋ ko i be ali alhawaa kono. Daa miŋ ye a loŋ ko niŋ i dunta i la wo website o to, www.ethnicisles.com, i se feŋolu saŋ noo jee le, feŋolu minnu ye a loŋ ko wo le mu Afrika feŋolu la aniŋ Caribbean feŋolu. Kabiriŋ jaatoolu loŋ baŋ, patanseelu, tuluseelu, futoo, tiyakere satoo, ɲeeleŋo, aniŋ feŋ jamaa, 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 miŋ ye a loŋ ko a ka moolu batandi naŋ sambalaaroo la, fo duŋ feŋolu, aniŋ na ɲiŋ cosaani feŋolu. Ethnic Isles, i ko sambalaaroo banta le. Saayiŋ i be duŋ na i la ɲiŋ dulaalu to, click, i be miŋ saŋ na, i ye wo saŋ. Niŋ i ye a click, i se a kii noo i la moolu ye le, walla i ye a kii naŋ ite faŋo ye. I faŋolu le ka a cika, i ye a samba naŋ fo i la bundaa to, i ko i ka a fele. Niŋ i ye a moyi m bi taa marisee to, n niŋ moolu be naki la ɲoo la, m maŋ taa online ne. I ye sii i la buŋ kono doroŋ, click, i ye feŋo saŋ. Janniŋ i be a fo la waati dantaŋ, i ye a samba naŋ i ye i la bundaa konkoŋ, i ye a dii i la. Baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Kuu diimaa naata. Su fekkee yaa ngi am jafe-jafe pour déglu suñ radio bi, sa jafe-jafe jeex na. Downloadal Home Digital FM radio app bi si sa Android phone bi wala si say device yu demee ni laptop wala computers, bàyyi ko Google Play Store wala Apple Store, nga bànneexu si suñ programme yu neex yi si seen radio yu bopp, Home Digital FM wala Suu FM. Bul mboote say programmes yu bàyyi ko Home Digital FM jaarale ko si suñ app bi. Soo nekkee sax si fànn yoo xam ne nag mobile network bi amu fa doole, pour jëfandikoo suñ app bi du jël lu bari ci say megabytes. Home Digital FM, baatu askan gi. Are you unable to tune into our radio frequency from where you live? Don't worry, the problem is over. Simply download Home Digital FM radio app on your Android phone or devices, including laptops or computers, from Google Play Store or App Store, and enjoy listening to excellent broadcasts from your number one radio station in the Gambia, Home Digital FM, Suu Radio. Don't miss your favorite programs from Home Digital FM app, even from whereas with limited mobile networks. In fact, using the app does not use much megabytes. Home Digital FM, the voice of the people. M baadiŋolu, m baadiŋ lamoyirilaalu aniŋ baadiŋ jiibeerilaalu. Ok. M baadiŋolu, m baadiŋ lamoyirilaalu aniŋ m baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambia fo Gambia ye bantala. Ŋa ali muumee la bee kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali jabundaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, m baadiŋolu, bii fanaŋ n si alu bisimilaayi ali fansuŋ programoo to miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Kaatu ko ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to doroŋ, n be continuer la doroŋ ka a banke wo ɲaa. Bari baadiŋolu, janniŋ n be duŋ na n na bankeelu to, n be lafi la ɲiŋ ne la ka programoo dati niŋ ate dati ɲaa kiliŋo la, n darata ka a dati niŋ dati ɲaalu miŋ na. Wo le mu foloo ka a dati niŋ Mansa Tallaa too la, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate loŋ mansoo ti, kun fayakunu, miŋ ye a loŋ ko a ye n dadaa. Bari ate le fanaŋ mu mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye daafeŋo bee dadaa. Feŋ wo feŋ niŋ ye a tara a dadaata, baadiŋolu, Mansa Tallaa ate le ye a bee dadaa. Bari dadaaroolu to, m bee ŋa a loŋ ne Ala subhanahu wa taala a ye niiboo miŋ ke ntolu hadamadiŋolu la, a maŋ wo ke daafeŋ koteŋolu la. Bayiriŋ kabiriŋ a ye daaroo ke, a ye m bembaa le tomboŋ, miŋ mu Adama ti, ka a ke kalifoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo adamadiŋolu kono, A naata fisamante tomboŋ jee, a ye doolu ke annabiyo moo ti, a ye doolu ke kiilaariyaa moo ti. Bari a naata muruŋ ka kiilaa joŋ ɲeemaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ka a tomboŋ ntolu hadamadiŋolu kono, ka a ke a kanuntee ti. Bee ŋa a loŋ ne kanunteeyaa be ɲaamiŋ. Wo kanunteeyaa to, Ala subhanahu wa taala naata Muhammad, neemoo aniŋ kiisoo be miŋ ye, a naata a ke annabiyo moo ti, a ye a ke kiilaariyaa moo ti. A maŋ naa daŋ wo la, a naata muruŋ ka Muhammad la makaamoo cikandi, joŋ senuŋo. A ye a ke kiilaariyaa moolu aniŋ annabiyo moolu minnu ye a loŋ ko i tambita, a ye a ke i kuntonkoo ti, bari a murunta a ye a ke i kunfaaraŋo ti. Ala subhanahu wa taala maŋ naa daŋ wo to de, kaatu ko kanunteeyaa le bi jee. A murunta koteŋ a ye Muhammad le tomboŋ, a ye a fisiyandi a la daafeŋo muumee bee ti, palaasoo a nene maŋ miŋ dii a la daafeŋ na. Walla Muhammad, neemoo aniŋ kiisoo be miŋ ye, hadamadiŋo lemu, a maŋ ke jinoo ti, a maŋ ke malaayikoo ti, anduŋ a maŋ ke daafeŋ koteŋ ti, ntolu lemu. Wo le ye a saabu ntolu hadamadiŋolu de, miŋ ɲanta n ma waatoolu bee la, wo lemu ka wo mansoo ɲiŋ miŋ ye ɲiŋ bee ke Muhammad ye, ka a tentu, ka a jayi, aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Niŋ n bota wo to, n se duwaa fanaŋ na saabantee fureelu ye, fo Ala subhanahu wa taala se i la jaŋolu sooneyaa, ka foloo n na kuntiibaa faŋo ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabantee furee toomaalu bee. Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye neemoo aniŋ kiisoo ke i ye, ka i dundi Jannatul Firdaus. Niŋ wo bota jee, n be muruŋ na koteŋ n be mansoo daani la, bii fanaŋ de ɲiŋ ɲaa walaa to, fo a se n tanka jee neŋo la masiiboo la, bari a se n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. N be kandoo ɲiŋ la a bulu, ate loŋ mansoo ti, kun fayakunoo, miŋ ye a loŋ ko a ka a la joŋolu kerekere tomboŋ joŋolu kono minnu diyaata a ye, ka a ye kanda. Ala wo Maarii, nte niŋ atolu muumee bee, kabiriŋ jiibeerilaalu lem baŋ, fo lamoyirilaalu lem baŋ, Gambiya aniŋ Gambiya ye banta la, fo Ala subhanahu wa taala se nte niŋ atolu bee tomboŋ ka n bula wo joŋolu kono, a be minnu kanda la. Kaatu ko Ala subhanahu wa taala, niŋ a ye a la joŋo miŋ kanda, Ibiliisa buka i filindi noo. Ibiliisa duŋ niŋ a korita miŋ filindi la, baadiŋolu, ite maarii de, i se dankeneyaa ɲiŋ na ko jinoo seyitaanoo, hadamadiŋo seyitaanoo, kiliŋ te wolu kono minnu se i filindi noo. Niŋ wolu korita i la, duniyaa la ɲiŋ naafuloo, duniyaa la ɲiŋ palaasoo, ɲinnu bee mu labanbali le ti. Aniŋ duniyaa la ɲiŋ darajoo, ka taa duniyaa la ɲiŋ semboo. Kiliŋ fanaŋ buka tara wolu kono minnu ye a loŋ ko i se ite bondi noo to, sako i se i filindi noo. Niŋ wolu fanaŋ korita i la, baadiŋolu, i se dankeneyaa ɲiŋ na ko suluu saajiimaalu, saayisaayoolu, kalabanteelu, naafikoolu, faasikoolu, haasidoolu, kiliŋ fanaŋ buka tara wolu kono minnu ye a loŋ ko i se ite maarii filindi noo. Walla wo kamma la, baadiŋolu, ŋa muruŋ Mansa Tallaa kaŋ koteŋ ka a daani. Ɲiŋ kamma la bii fanaŋ de, ɲaa walaa ɲiŋ ŋa a dati niŋ Ala subhanahu wa taala too le la, bisimillahi rahmani rahim. N be a daani la fo n se a kunfaa noo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Ka ate mansoo ɲiŋ ka a tentu aniŋ ka a jayi ka a warandi. Tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. N baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ ne mu farida kuwolu ti n na programoo kono. Saayiŋ n te feŋ wo feŋ ke la doroŋ fo ka ali bisimilaayi koteŋ ali fansuŋ programoo to miŋ be keeriŋ. A be keeriŋ ɲaamiŋ ka a fo wo le ɲaama. Bii nuŋ ali niŋ a teeri kanuntee loŋ koteŋ Pa Modou Bojang. Nte le siita ali ye ɲaa walaa to jaŋ, miŋ be keeriŋ televisionoo to, bari n be ali ye siiriŋ fanaŋ Brikama saatee kono Suu Radio to, 99.9, jamaa si a fo a ye Home Digital FM. Bii duŋ minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be n na programoo koto, baadiŋolu, wolu le mu Jula Finance Limited ti. N ka a fo le waatoolu bee la juloolu siyaata le. Bari Jula Finance, itolu le faŋo mu jula baalu ti. Bari itolu be ali ye, i fele ali siiriŋ ali ye Angleterre bankoo kaŋ. Kodoo a siyaata i ɲaa wo ɲaa ka a kii naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, itolu fanaŋ mu ɲontaŋolu le ti. Anduŋ fanaŋ niŋ i ye i la kodoo kii naŋ itolu la, ka a soto, wo ka tariyaa baake le. Anduŋ niŋ i lafita telephone top up la, walla i lafita cash power le top up la, i ka ɲiŋ bee ke le, anduŋ i se bank account o fanaŋ yele ali ye noo jaŋ ne. Jula Finance to dëgg, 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 ñoom ñoo ko yor. Woto mbaadiŋolu, bii nak n lafita maafaŋ dantaŋ ne jiibee la, bayiri ŋa safeeroo ke nuŋ feeyaa bukoo to, waraŋ Facebook o ti, social media to, ka a fo bii de n ɲanta Sirif Ba le jiyaa la n na jaŋ. Niŋ n ko Sirif Ba, Sirifoolu bee warata le. Bayiri niŋ n ko Sirif Ba, moolu hakiloo bi taa, minnu maŋ wo safeeroo je, i hakiloo bi taa miŋ foloo kaŋ, wo lemu Dino Haidara ti. Bari Dino Haidara, n niŋ a be kacaa soto la, a te mee la ɲiŋ waatoolu kono niŋ a diyaata Ala ye. Bari n ɲanta Sirif Ba miŋ samba la naŋ jaŋ, wo lemu Sheikh Tidiane Haidara ti. Sheikh Tidiane Haidara, ate bota Brufut le, Kombo Brufut. Brufut Sirifo dimmaa lemu. Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye a fansuŋ political party loo. Political party miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Ganu. So, ɲiŋ political party bi jaŋ ne, moo jamaa maŋ a kalamuta baake. Bari political party naata finti, a kuŋo finti waati jumaa le, moolu bee ye a kalamuta? Wo lemu kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Babili Mansa, n na former dictator, miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ Equatorial Guinea, kabiriŋ a ye telefonoo ke APRC nkoolu ma Kanilai saatee kono, ka a tandi i la ko ate de, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ka seetaani kuwolu le ke, ate niŋ wolu te futuu noo la. Anduŋ a la party niŋ wolu te futuu noo la, because a fo wo le ɲaama, a ko no coalition, no alliance with evil doers. Moolu minnu ye a loŋ ko i ka seetaani kuwolu ke, ate niŋ wolu te ke noo la. So, moo bee la surprise, a munta moo bee la jaakali kuwo keta miŋ ti. Bari moolu be a fo la, ɲiŋ de m maŋ a loŋ a bi naa muŋ ne fo la. Fo a be a fo la le, bari doolu ko a koyita le ko a te a fo la i la Barrow kaŋ. Bari moo maŋ a loŋ a bi naa miŋ fo la. So all of a sudden, a naata a fo i la Ganu kaŋ. Ganu wo lemu Sirif Ba la party ti. So bari niŋ a ye appointment o ke fo ɲiŋ wulaarandiŋo kabiriŋ programme o datita 1 hour, montaroo waati kiliŋ, a naata n kumandi ka a la yanfoo yitandi n na, ka a la helloolu yitandi n na, miŋ ye a saabu a maŋ naa noo, a ye moolu faŋ ke speaker to, bayiri ɲiŋ temboo to, m bee ŋa a loŋ ne miŋ keta kunuŋ-koo nuŋ. Tuma la miŋ na ate niŋ minnu ɲanta alliance ke la, the Jammeh version of APRC, aniŋ minnu ɲanta alliance ke la, wolu taata press conference o la Jerendiŋ Saɲaŋ na koridaa kono le, i taata i nooma jee, poliisoolu ye i janjandi jee, daamiŋ ye a loŋ ko i ye tear gasoolu fayi jee, i ye Jerendiŋ Saɲaŋ arrest aniŋ moo doolu. So, kabiriŋ wo keta, m bee ŋa a loŋ ne i be tara la busy riŋ baake. So, n lafita ka a ɲininkaa wo kuwo doolu la aniŋ kuu jamaa jamaa. Bari a ye ɲiŋ ne fo n ye ko a maŋ kana noo, which we understand. Because ntolu fanaŋ, journalist olu aniŋ presenters olu, n ka miŋ ke doroŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, n ka m bulu le fayi i ma, n ko i ko n lafita le ka i invite. So a tuta ite le bulu, if you wanna come, walla niŋ i ye helloolu soto fanaŋ, m be a muta la i fee le. Wo te a saabu la ŋa taa wo kaŋ, ŋa a fo muŋ na i maŋ naa, ŋa i jalaki a kaŋ, hani n te wo ke la. So wala Sheikh Tidiane, m be a la hakoo daani la, ate le ɲanta naa la nuŋ, ŋa a safee Facebook o to. Bari unfortunately, meeting o le be keriŋ hani saayiŋ. Bari ɲiŋ 1 hour ago, n ka a moyi speaker to, moolu be diyaamu la. And niŋ i naata a jiibee fanaŋ kuu kutoo lemu. Because APRC moo jamaa bi jee maŋ Sheikh Tidiane Haidara loŋ. Sheikh Tidiane Haidara mu nuŋ Yaya Jammeh la justice minister le ti. Long time. Bari m maŋ a moyi actively into politics, daamiŋ ye a loŋ ko i si a fo ko a be APRC le. So i be a je la puru APRC niŋ wo ye kafu ɲoo kaŋ, wo fanaŋ mu kuu kutoo le ti. A koleyaata baake le, wo le ye a tinna bii n lafita diyaamu la ɲiŋ alliance o la kuwolu la domandiŋ, bayiri wo le faŋ mu topic o ɲiŋ ti. The triple alliance of post-Jammeh election. I ye a je le. Because Yaya Jammeh bi jaŋ, ŋa a miira na Yaya Jammeh bi jaŋ, karte fayi wo karte fayi, fo alliance ndiŋ kiliŋ si soto. Alliance o ka soto ɲaadii le? Wo lemu a bee ka naa labaŋ muŋ ne la, a blame game. Kaari ɲolu le ye a saabu m maŋ beŋ noo, kaari ɲolu wolu le fintita alliance o kono, kaari ɲolu wolu le keta teŋ. So, i be a je la ko Yaya Jammeh la time o, all what m be miŋ bee ke la kaŋ, m be miŋ bee fo kaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, n lafita le Yaya Jammeh miŋ ye a loŋ ko a ye kuwolu koleyandi political party ye, a ye kuwolu koleyandi moolu ye minnu ye a loŋ ko wolu le lafita ka ate compete. Fo a ye a saabu, in my President Barrow voice, 2016, alitolu karannaalu, ali be muntoo le. 2016, alitolu minnu ye a loŋ ko ali mu koditiyolu ti, ali be muntoo le. So, Yaya Jammeh, a la entrenchment, wo le mu a ye a faŋo tutu ɲaamiŋ, a ye systemo ke ɲaamiŋ. Political party maŋ survive noo, niŋ a maŋ ke fewer political party, wo le mu political party dantaŋ, wolu doroŋ ne keta moolu ti minnu, wolu doroŋ ne keta political party ti minnu kanata. Bari Yaya Jammeh, niŋ i ye a tara faŋ a gaɲeta nuŋ koteŋ nuŋ, be God forbid, Ala ma, Ala naata n tanka nuŋ wo la. To nuŋ political party jamaa faŋo bi jee, wolu fanaŋ bee be faa la le. So i be a je la ko, n ka wo le fo, n ko n lafita level playing field la, wo le mu moo bee si a daa bula noo kartee fayoo kono. So, wo le keta saayiŋ nte n surprise ta le, muŋ ne ye a saabu 2021 allianceolu ka soto Gambia. Anduŋ ɲiŋ temboo to alliance jelu le be Gambia, wo le mu ko ŋa coalition jelu le soto, minnu ye a loŋ ko i be mansayaa ɲini kaŋ, coalition ŋa kafu jelu le soto. Ŋa coalition kafu saba, ŋa wo le soto. Miŋ ye a loŋ ko bii, wolu le be ɲinindiroo la puru ka ke jaŋ, puru ka jaŋ mara. Coalitiono doo bi jee parti fula le loota ɲoo kaŋ. Coalitiono doo bi jee parti woorowula le laata ɲoo kaŋ. Coalitiono doo bi jee parti saba le laata ɲoo kaŋ. Saayiŋ, m be ɲininkaaroo la. Muŋ ne ye a saabu, kaatu bii m maŋ lafi ka mee jaŋ. Muŋ ne ye a saabu ntolu ŋa political party lu loo, niŋ i ye a tara n te contest noo la in election? Muŋ ne ye a saabu ntolu n ka tula a fo la, n ka ɲoo neenee, n be senelaalu neenee la, n be kartee fayilaalu neenee la, n be marisee to musoolu neenee la, n be moo bee neenee la? Wo le ye a saabu, this is one of the reason why nte n ko n be radio dookuwo ke la, n te taa mansakundaa dookuwo la. Niŋ n lafita nuŋ mansakundaa dookuwo la, tonduŋ m be wo la. Niŋ n lafita nuŋ ka dogo dogo, tonduŋ m be wo la. Tonduŋ hani a keta ɲaa wo ɲaa, tonduŋ President Barrow ye moto fiŋ kiliŋ saŋ a ye wo dii n na. Walla tonduŋ n taata UDP, wolu fanaŋ ye moto kiliŋ saŋ i ye wo dii n na, m be jayi jayi la. Hani, but this is not the case. The reason why nte, anduŋ n ka Ala daani wo la, n ka Ala daani wo la, bari a ka diyaa n ye faŋ n ka moo doolu moyi ka a fo ko, he, bari Pa Modou le ka diyaamu. Pa Modou ye tu diyaamu la doroŋ. N ko i ko, nte, n baluuta diyaamoo le kaŋ. Because n ka wo le enjoy, wo le ka fasa n ma. Niŋ n ka diyaamoo, a ka fasa n ma. Anduŋ i ye a loŋ muŋ ne ye a saabu n na diyaamoo ka fasa n ma? Because n ka a fo niŋ kaŋolu la, kaŋo miŋ ye a loŋ ko a buuɲaata nte la baake, baake, baake. N ka a fo niŋ kaŋolu la, kaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye horomoo soto baake, baake, baake. N ka a fo niŋ kaŋolu la, kaŋo miŋ ye a loŋ ko nte ka n faŋo dundi noo wo le kono, n ka n faŋo fintindi noo wo le kono, n ka n faŋo firiŋ noo wo le kono. Bari n buka wandi taa ka a fo niŋ wo la, miŋ ye a loŋ ko n na moolu te a loŋ na miŋ be keriŋ. So, ntolu, obviously, a maŋ ke ko raji dookuwo doroŋ walla diyaamoo la diyaa. Bari ŋa a je le ɲiŋ bankoo ɲiŋ, a nakaroo siyaata baake, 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 baake. Wo nakaroo duŋ maŋ dati bii. Bari wo maŋ ɲaŋ na ke la excuse ti ka a fo ko a maŋ dati bii, walla a maŋ foloo ntolu la, wo maŋ ɲaŋ na ke la moo la excuse ti. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Because i ye feŋ wo feŋ je, i ka ɲiŋ duniyaa faŋo je, duniyaa datita diboo le kono, diboo. Fo moolu tuta seedi ne ka a fo ko, haa, bari wondoŋ be nuŋ diboo le kono. Niŋ n ko diboo, wo le mu kunimbaliyaa ti, unawareness. Wo le mu diboo ti. A maŋ ke ko n ko lampoolu bee be faariŋ ne de, moolu buka i je de, hani de. Duniyaa foloota diboo le kono. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i taata Islaamoo la karoo la, i si a fo i ko Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ate le ye lampoo samba naŋ. Ate le ye lampoo samba naŋ. I ka wo le moyi le. So, i be a je la ko, ntolu fanaŋ niŋ i naata a je saayiŋ, because of moolu ka taa karammoo to le. Foloo to ŋa a meŋ moyi jaŋ ne kunuŋ. Musoolu, i ka soŋ ka musoolu samba karammoo to. Ntelu baara musoolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i be i samba karammoo to. Bari bii musoolu ka taa karammoo to, musoolu ka ke scientistoo ti. Niŋ i futata Western world, wo le mu tubaabu duu maafaŋo ti. Kee ka feŋ wo feŋ ke, musoo ka a ke le niŋ a naata dookuwo la. Kee ka feŋ wo feŋ ke. Bari ntolu la jaŋ, niŋ ŋa musoo je moto baa borondoo la faŋ, m be kaakuyaa a la le. M be a fo la je, ɲiŋ mu musoo ti, a jiibee a ka ɲiŋ moto baa miŋ borondi. Bari keelu ka feŋ wo feŋ ke jee, kabiriŋ taxi borondoo loŋ baŋ, kabiriŋ moto baa borondi loŋ baŋ, kabiriŋ tarakiti borondi loŋ baŋ, kabiriŋ tereni borondi loŋ baŋ, kabiriŋ baakono kuluŋolu loŋ baŋ, kabiriŋ kuluntiilaalu loŋ baŋ, musoolu le be i tindi kaŋ. So, wo jiyo be futa kaŋ jaŋ ne, ntolu fanaŋ be aware kaŋ ne. So, but in that awareness, N ɲanta hakkiloo tu la de. Wo le ye a tinna ntolu naata, ka a je ko ŋa niyolu laa, ka a je ko ŋa ɲiŋ ke n na dookuwo ti, ka kesoo niŋ jaboo bondi ali noo to. Hani ye a tara ntelu faŋo te jaboo dii la noo la ali la miiroo to. Bari n si kesoo niŋ jaboo bo noo ɲoo to, ŋa wo cika ŋa a dii ali la. Ali ŋa hakkiloolu tu. Bari janniŋ m be futa la wo coalitionoo faŋo la, n lafita kuu dantaŋ ne jiibee la doroŋ. Wo le mu kunuŋ ŋa a papari jaŋ ne, n si naa labaŋ ɲiŋ coalition kuwo la. Ali hakkoo boyindi n ye, ŋa jee jiibee. Bayiri jaŋ, ŋa a fo jaŋ ne kunuŋ ko mansakundaa, wo le mu Gambia mansakundaa ti. Nte, I have right, ŋa ɲantoo le soto ka diyaamu a la. N na Gambia mansakundaa aniŋ Gambia Police Force, muŋ ne ye a saabu waati wo waati itolu ka error ke? I ɲanta foloo la meŋ na, i ka labaŋ wo la. Muŋ ne ye wo noo? Bari niŋ i naata a jiibee, ŋa a fo jaŋ ne ko, ɲiŋ lookuŋ kiliŋo dammaa kono, nte maŋ a loŋ n na mansakundaa aniŋ n na operators muŋ ne keta i la. A ka n jaakali baake niŋ n siita ŋa m miira, nte bota bankoo miŋ kaŋ, n tambita niŋ bankoolu miŋ na, aniŋ bii m be bankoo miŋ kaŋ bii, sinfaa baa le be wolu teema de. N ko Senegal niŋ a la Senegaliyaa jaŋ, niŋ i jiita Senegal, wallahi i ka fatanfansoo je ntolu niŋ Senegaleelu teema le. Ntolu niŋ Senegal, ñun ñoo bokk ndey ak baay, wante dafa am fu mu yem. Ndey ak baay am na fu mu yem de. Ñun ñoo, xaaral ma wax ko si wolof, ñun ñoo bokk ndey ak baay, Gambie ak Sénégal. Wante su ñëwee politique bi, dafa am lu mu em. Fu mu yem, dafa am fu mu yem. Ŋa a miira wo la a ye dandulaa soto le. N ko, ntolu, n na bankoo jiibee baŋ. Zero clash. Niŋ i ye ɲiŋ fo, i ka a fo haa, m maŋ lafi a la bankoo la, i ka a la bankoo ɲaa. N ko ntolu lafita n na bankoo la le, m maŋ lafi kalabanteelu la. Minnu ye a loŋ ko i ɲanta n na bankoo dookuu la le, bari i ka kodoo taa i ka a yolomos, i ka a dundi itelu faŋo la kuwo to. I be i faŋ barakandi la. Faŋ barakandilaalu, m maŋ lafi wo la. N lafita moolu le la, minnu ye a loŋ ko i be bankoo barakandi la. Bari niŋ i naata a jiibee Gambia bankoo niŋ a barakata. N ko bankoolu miŋ barakata, ali i jiibee baŋ. Bankoolu miŋ barakata, ali i jiibee baŋ. N na moolu ka bo jaŋ ne, i ka taa faa wo bankoolu kaŋ. I ye a loŋ saayiŋ muŋ ne wulita saayiŋ? Gambia dindiŋolu ye siloolu coodi koteŋ. Because i ye a je le ko talent aniŋ kuu jamaa be Nigeria le. They are going to Nigeria. Ntolu ka muŋ ne ke nuŋ faŋolu ye? Tus. Bari n ka sii jaŋ waati wo waati, haa, ñun ak Sénégal, ndey ak baay la. Sénégal, ntolu ŋa tu teŋ. Itolu ye tu teŋ, wo le be diyaa la i ye, because president wo president naata Sénégal, a lafita le ka dookuwo ke. A lafita le ka dookuwo ke. Muŋ ne ye a tinna ntolu te dookuwo ke la? Because as far as n na sovereignty is concerned, as far as, niŋ i ye a jiibee ɲiŋ lookuŋ kiliŋ kono, problemoo miŋ keta jaŋ dantaa la. Ŋa a jiibee foloo, ŋa start Nene la problemoo la. Global Home. Bari ŋa miŋ soto, kayitoolu miŋ be ntolu bulu ɲaatiliŋolu la jaŋ. Ŋa miŋ soto, wo le mu ɲiŋ ti ko court order le be m bulu. Wo court order wo le mu muŋ ti, kiitiyo ye yaamaroo dii walla kiitiyo ye a buloo tiliŋ ko wo koridaa kaari, n ko alitolu ye finti jee, ɲiŋ donnu wolu le taa mu, anduŋ ŋa ɲiŋ waati naŋamu le dii ali la puru ali ye bondi jee. Muŋ ne ye a tinna government fail to, because niŋ i naata a jiibee, courts, Gambia courts, duniyaa bee la court, police ti jee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo ɲiŋ mu court la policeolu le ti. The National Police, wo le ka court kiitii bundaalu la kuwolu ke, puru ɲiŋ kamma la kiitiyo se loo noo, a se kaŋo soto. Niŋ kiitiyo ye moolu soto, i ko n te a ke la, n maŋ taa la, police te keeriŋ. Muŋ na kiitiyo be kaŋo soto la le? Kiitiyo te kaŋo soto la. So, m bee ɲanta ɲiŋ ne loŋ na. So, bari ŋa a je le ko mansakundaa le be interest riŋ ɲiŋ dinkiraa la. Ko i lafita hoteloolu le loo la jee fo OIC. Saayiŋ, niŋ kiitiyo naata ke, because jaŋ moo wo moo ye last resort le soto, wo le mu ka taa kiitii dulaa to. M bee la jikoo mu jee le ti. Niŋ n taata kiitii dulaa, kiitiyo ye a kuntu ɲaamiŋ, muŋ ne ye a tinna poliisoolu be wo bondi la i noo to? Fo saayiŋ OIC fanaŋ hayi naŋ, i ye i la bagaasoolu niŋ i la keɲoolu niŋ i la feŋolu juruma jee, i ko i ka naa hotel loo la. Feŋo miŋ ye a loŋ ko a be dispute. Muŋ ne ye a miira ɲiŋ faŋo te ntolu la international image, a te a damage la baŋ? Poliisoolu ye wo court order, i balanta, i maŋ soŋ ka a enforce, because itolu, they are the parties. Bari M bi jee, m bi jee, m bi jee, niŋ ŋa a contrast. Kunuŋ ko baa i ko n ye ko i ye Alhaji Konte Daba Naani, i ye a la accountoo freeze le, wo le mu ɲiŋ ti ko, a la accountoo miŋ ye a loŋ ko a be bank, a te feŋ bondi noo la jee. A la kodoo miŋ ye a loŋ ko a la company la kodoo miŋ be laariŋ jee, ko Alhaji Konte te feŋ bondi noo la wo to. Kaatu ko bank accountoo be daamiŋ, i ye a block le. M bi jee, m bi jee, m bi jee, m bi jee. Kunuŋ wulaaroo la doroŋ, kibaaroolu finta ko Mansakunda ko Alhaji Konte la Daba Naani bank account ye miŋ frozen, ko saayiŋ i ye a bondi frozen ne, i ye a yele le. M bi jee, m bi jee, m bi jee, m bi jee, bii, i murunta naŋ koteŋ, i ko n ye ko ŋa a close le. But this time around, i taata kiitii dulaa le niŋ kayitoo naata. Maybe i ye ɲiŋ ne realize ko, n na sorondiri foloo keta semboo le ti, aniŋ luwaa maŋ taa. Bari i ye a loŋ niŋ wo keta, muŋ ne ye a ke miŋ na, bankudiŋo loŋ, a la ɲantoo loŋ, puru i ye a apologize. Because i ye kuu le ke a la miŋ ye a loŋ ko a niŋ ɲantoo maŋ taa. I ye kuu le ke a la miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa. I maŋ ɲaŋ na moo la account freeze la, a tara i maŋ court order soto. Bari saayiŋ i maŋ a je i taata wo to, i ye wo court order soto nuŋ, m be wo court order faŋo, a be m bulu jaŋ ne, m batu ŋa naa a jiibee muŋ ne faŋo safee court order ɲiŋ to. Wo le mu ɲiŋ ti ko a fele i ye a ke jaŋ, i ko minnu ye Daba Naani company niŋ Alhaji Konte samba kiitiyo la. I ko moo foloo, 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 wo le mu Inspector General of Police ti. Wo be moolu kono le miŋ ye Alhaji Konte niŋ a la Daba Naani samba kiitiyo la, High Court of Banjul, High Court of the Gambia, Banjul. So, i naata a fo fanaŋ ko, fannaa fulanjaŋo, party fulanjaŋo, ka a fo miŋ ye second applicant. I ko wo le mu Attorney General ti, wo le mu Dawda Jallow ti, Minister of Justice. Ɲiŋ, a munta Inspector General of Police, aniŋ Dawda Jallow, wolu le niŋ Alhaji Konte be ɲoo la. So, wolu le mu ɲiŋ dulaa ti. So, i ko sonkoo be wolu niŋ miŋ teema, walla kiitiyo be wolu niŋ miŋ teema. First person, first respondent, wo le mu Daba Naani Electrical Company Limited. Wo le mu company ɲiŋ faŋo ti. I ko second respondent, wo le mu Alhaji E.F. Konte ti, Alhaji Konte Gunjur. So, i naata a fo ko third respondent, sabanjaŋo ye miŋ fanaŋ samba, wo le mu Blom Bank Africa Gambia Limited. Alhaji Konte la. Bayiri, kunuŋ biriŋ ɲiŋ soronta, Alhaji Konte ye ɲiŋ tandi ko, banki ye a tandi ate la ko feŋ wo feŋ be ate la accountoo kono, transactionoo, a bee niŋ luwaa le taata ɲoo la. A bee. Bari, m bi jee, m bi jee, ɲiŋ court order naata. Ɲiŋ court order ko, i ye Alhaji Konte la accountoo i be a freeze la le. Ɲiŋ kamma la, Mansakunda si i la kisikisiroo ke noo wo fannaa la. Wo daliiloo le ye a saabu i be a freeze la. Bituŋ wo accountoo ɲiŋ ko a la freezeoo be daŋ na lookuŋ 2 dammaa le. So wo lookuŋ 2 to, Alhaji Konte loŋ walla moo doo loŋ, moo wo moo te siloo soto noo la puru ka taa ka kodoo bondi ɲiŋ accountoo to. So i ko a bee taata naata lookuŋ 2 loŋ. Bari ɲiŋ kuu le be ɲiŋ kono miŋ ye a loŋ ko wo le faŋo tambita i ka miŋ fo. Because investigationoo le be keriŋ. Nte ŋa a miira Aziz, ɲiŋ investigationoo le be keriŋ. I ɲanta i la investigationoo launch la le. I ye taa court, court ye order dii i la, i ye naa ɲiŋ nooma. Bari ite maŋ wo waa foloo, i taata i ɲapita a kaŋ, i ye bank accountoo close, coocoo warata bankoo kaŋ. I naata i ye accountoo yele, bii i taata i ye accountoo soroŋ. Why Alhaji Konte? So saayiŋ, ŋa ali lamoyi Alhaji Konte faŋo la jaŋ, n jikita ko n si a play noo le from here. Ŋa ali lamoyi Alhaji Konte faŋo la jaŋ. Alhaji Konte, ŋa ali lamoyi a la jaŋ, bayiri ŋa Alhaji Konte niŋ Ibrahima, miŋ be, Ibrahima Jara, Teranga FM, Ibrahima Jara, King FM, wolu le ɲiŋ interview soto nuŋ. A ye Alhaji Konte ɲininkaa, ka a fo a ye ko, i la miiroo to muŋ ne ye a saabu, ite ye a miira i ye i la bank accountoo ɲiŋ soroŋ. Alhaji Konte ye miŋ tandi a la, wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama Barrow nene ye a dandalaa le ka a tandi a la ko n lafita le i laa n kaŋ. Alhaji ye miŋ fo a ye wo le mu nte te laa noo la i kaŋ, nte be UDP le. Niŋ a ye a tara de i be UDP, n si i maakoyi noo le. Bari tuma la miŋ na i maŋ tara UDP, i be looriŋ i faŋo ye le, nte Alhaji Konte de, nte te i maakoyi noo la. A ko President Barrow naata a fo a ye wo le ɲaama ko, niŋ i balanta ka nte maakoyi, niŋ n na mansakundaa, n be kuwo bee kata la le, ka a je ko i la fankoo ka a samba naŋ fo zero. Walla ali ŋa a lamoyi Alhaji Conteh faŋo. All the relevant documents are correct. So why should you block it? So FIU told them, well, the government is interested in the account. So, Mr. Conteh, ko i ye a fo ɲaamiŋ, banki ye i jaabi ko all the transaction is legal. Wo le mu a be niŋ luwaa niŋ sartoolu taata le. Well, then ite a miira muŋ ne ye a tinna i ye i la ɲiŋ account block? What must have been the reason? No, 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 it must be politically motivated, that's all. Niŋ i ko politically motivated, why? Muŋ ne a be ke la politikoo ti? Because, apparently, you know me, nte, m be party o miŋ support kaŋ, m maŋ a ke nuŋ kuu ti. And I think that is my constitutional right. So, nte maŋ taa ke nuŋ kuu ti, ŋa a ke le openly that m be UDP le support kaŋ. All right. But I'm surprised because this president called me State House, wo duŋ na maŋ kuyaa. A ko puru ŋa a support. Okay? N ko a ye ko nte de, n te bo la noo UDP. N ko a ye ko niŋ i be UDP de, n si i maakoyi. But outside UDP, I cannot. So on that day, a ko n ye ko niŋ i maŋ nte support, n na mansa kundaa kili la, n be a fo la i ye ko i mu n jawo le ti, n be i kele la ŋa make sure we bring you down financially. N ko a ye bisimila, niŋ i ye taa moyi, i maŋ ŋa taa moyi. Ɲiŋ se moo jamaa jaahali, niŋ i ye a tara sitting president ye wo fo, moo ye miŋ ye a loŋ ko is contributing towards the development of his or her country, walla a be a la dookuwo ke kaŋ a la bankoo kaŋ. Wo se moo jamaa jaahali, president be wo fo la wo muŋ daliila la? Bari billahi, wallahi, n ka miŋ duniyaa fo a la, president wo le ye a fo n ye, n kiliŋ ne taa n na kaburoo kono. Ok, saayiŋ a fo n ye, aduŋ seedoolu be a la de. Ka a yitandi n na ko niŋ i maŋ n support, n be i kele la, ŋa make sure we bring you down financially. And that's what they are doing. Because nte, i ye n baa le from getting government contracts. Nte, I don't say anything about this. But this latest one is too much. It's too much. Ko i ye a fo ɲaamiŋ. Saayiŋ ite be muŋ siŋfaa la taa kaŋ luwaa la karoo la? Well, I am talking to my lawyer today. I think m be prepare la le to take the matter to court. Because Bituŋ baadiŋolu, ntelu le ŋa wo moyi ɲoo la, wo le mu Alhaji Conteh ti, miŋ ye a loŋ ko ate le taa mu Daba Nani company ti. Anduŋ ŋa a la kumoo fanaŋ moyi le, a ye ɲiŋ tandi ko President Barrow, a ye ɲiŋ tandi a la ko niŋ n na mansakundaa, m be i kelendi la le, ka a je ko financially ŋa i samba naŋ duuma, wo le mu ka i fuwaariyandi. Aya, ɲiŋ de a jaakaloo warata le, ŋa ate taa moyi le. Tuma doo bi jee, president o luŋ be sii la, a be finti la le koteŋ, ate fanaŋ ye naa, a ye naa taa fo. M be wo fanaŋ batu kaŋ ne. Niŋ i naata a jiibee, ŋa miŋ loŋ taarikoo fanaŋ to. Wo le ye a saabu, ndeysaan, politikoo, politikoo, politikoo. Ali ŋa a ke niŋ hakkiloo la. Ali n kana soŋ ŋa n na karoo dundi jee. Ali ŋa a ke niŋ hakkiloo la. Bayiri Alhaji Conteh, ŋa a moyi kuma la ali la. Bayiri ŋa feŋ doo lamoyi a maŋ mee baake, miŋ ye a loŋ ko Sheikh Imam Bah Kawsu Fofana wo le ye a fo. A ko, Alhaji Conteh, wo le mu moo foloo ti miŋ ye Adama Barrow too fo a ye. Kaatu ate faŋo maŋ Adama Barrow loŋ. Wo le ko a ye ko n lafita le i ye duwaa Adama Barrow ye. A ko anduŋ, Alhaji Conteh, wo ye kodi jamaa dii ate la, puru ka a je ko a ye kayiroo sabatindi noo Adama Barrow niŋ Lawyer Ousainou Darboe teema. Bayiri ŋa a loŋ ne ko i la kuyaa mu miŋ ti, Bah Kawsu. Wo le mu ɲiŋ ti ko Adama Barrow, mansayaa seeroo dunta a la. Mansayaa nooroo dunta a la, seeroo dunta a la. Puru ka a fo a ye jii, moo wo moo ko a ye jii, i niŋ a be kuyaa la le. UDP duŋ, darajoo semboo dunta wolu la, darajoo nooroo faata wolu la. Moo wo moo ko wolu ye ko, ali te ɲiŋ ke noo la, i niŋ i be kuyaa la le. Because wolu fee be a bee ke noo la le when it comes to election. Bari Adama Barrow fanaŋ fee, a be tu la noo jee le, because mansayaa seeroo dunta a la le. So, puru ka ɲiŋ dammaalu teemoo dadaa ka koleyaa baake. Bari fanaŋ, ŋa a loŋ ko Alhaji Conteh keta moo ti miŋ ye a loŋ ko coalition of 2016, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i bi naa, coalition 2016 maŋ kodoo soto. Ala niŋ diaspora, aniŋ moolu, moo kuŋ kilinnaalu minnu be ɲiŋ bankoo kaŋ, minnu be ko Alhaji Konte niŋ a doolu. Bayiri doolu bi jee le ŋa minnu loŋ, bari n maŋ lafi ka i toolu fo ɲiŋ programoolu kono. Bari Alhaji Konte taa ŋa a loŋ ne, when a fintita ka kodoo dii coalitionoo la puru i la campaigno, more than $1 million by then, 2016. So walla politikoo le ka moolu kuyandi doroŋ. Bari niŋ wo nteŋ, moolu ye miŋ noo ɲoo ye, wolu maŋ ɲaŋ na kuyaa la teŋ. Bari saayiŋ fanaŋ, niŋ a tara Alhaji ye miŋ fo wo le loota, n support hani n te i support la, wo maŋ jari bayindiroo la de. Alhaji ye ɲiŋ fo le ko a la company be looriŋ jaŋ ka tax joo jiŋ bankoo kaŋ. Bari a buka mansakundaa la contractoo soto. Anduŋ foloo to a ka mansakundaa la contractoo soto le. Karpower miŋ be Banjul, Alhaji Konte le ye a samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ from Turkey. Muŋ ne ye a tinna bii a te mansakundaa la contractoo soto la? Kaatu ŋa a miira ɲiŋ ne mu systemoo ti ŋa miŋ bayi jaŋ. Yaya Jammeh ka loo le ka a fo ko, niŋ ali maŋ support n te ali ye a dadaa la. This is the reason why Kiyaŋ niŋ sila kuruŋolu soto ka tambi Gambia muumee bee la. Anduŋ Kiyaŋ maŋ jamfa tendaa la. Because muŋ ne mu Kiyankoolu balanta le i ka a je ko n maŋ te i support la. I daajikoo le maŋ beteyaa. Ɲiŋ ne ye a saabu a meŋ ye a dadaa. N baadiŋolu ɲoominkoolu wolu yelemata. Bayiri wolu lafita i ye a dadaa. Santoo to ye wolu dadaa, duuma ye wolu tu jee. So, n maŋ lafi wo siifaa ye naa naŋ jaŋ again. N ɲaa be a la, a bi naa kaŋ. Bari ŋa a je le. Moolu bi jee minnu ye a loŋ ko, i be police dookuwolu la. I ye i bayi jaŋ police ko, because of i taata political rally le to, walla i ye political fenkoo le duŋ, anduŋ wo maŋ beteyaa, mansakundaa la sinfaalu maŋ soŋ a la. Ŋa moolu je le minnu ye a loŋ ko i ye i bayi ɲiŋ bankoo kaŋ, and we all know ko i ye i bayi le based on no reason, but because of their political affiliation. Anduŋ nene ka loo ɲiŋ platformoo to le, n ka n na brother advice. Bii n be wo le kono, n na brother. I love Barrow so much and I like him. But the way a ka ke ɲaamiŋ, nte le ka sii jaŋ ka a advice. N ko President Barrow, kana soŋ i ye i ke jooraŋo ti. Because n maŋ lafi, nene buka lafi. N maŋ lafi, a nene te lafi la. So n ko President Barrow, kana soŋ i ye i ke jooraŋo ti. Kana soŋ a la. Bari muŋ ne keta? President Barrow sonta le i ye a ke jooraŋo ti. I maŋ a je bii, i bee be siiriŋ kooma, i ye ate le ke jooraŋo ti puru ka UDP kelendi. I ye ate le ke jooraŋo ti puru ka Darboe kelendi. Presidentoo niŋ i bota i ye a loŋ i ka muŋ ne ke, i ka taa duŋ i la buŋolu le kono, i ka i kooma kuma. I ka i kooma kuma. And my brother, if you listen to me, ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. I ka taa sii i la buŋolu kono ne, i ka i kooma kuma. I ka i kooma kuma. Alhaji Konte, miŋ ye a loŋ ko, well, saayiŋ accountoo ŋa a jiibee le, i ye a freeze le for 2 weeks. Ŋa naa ŋa wo fanaŋ jiibee, niŋ 2 weeks o banta muŋ ne be ke la. Anyway, niŋ n bota wo to, n si naa naŋ to the Grand Coalition. N ko, dëgg, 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 dëgg. Gambia, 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 ntolu Gambiyankoolu, ntolu graduateta le. Moolu miŋ ye dictator bondi, a dictator of 22 years power, a ye systemoo bee faliŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko a ye wo bee ke. So, niŋ i naata i ye wo jiibee, ntelu ŋa wo bondi, kesoo maŋ fayi, kidoo maŋ fayi, kuubaa maŋ ke, bari ŋa a bondi le, maŋ daŋ a bondoo la, ŋa a send back to Equatorial Guinea. Walla ntolu, we are graduated. We are graduated. So, saayiŋ, Gambiyankoolu, ali m bee ŋa sii ŋa a jiibee ɲiŋ coalitionoo. Bari ŋa a je le, moolu ndeysaan. Kuu kiliŋ fanaŋ bi jee, n lafita wo address la, n si n hakkiloolu tu wo to. Ka a fo haa UDP Mandinka party lemu, UDP party Soose la. Niŋ ŋa a moyi a kuwo ka n jaakali baake de. Niŋ ŋa a moyi a kuwo ka n jaakali baake. Hani fo n ka a fo le ko GDC mu Fula party le ti. Fo n ka a fo le NPP mu Fula party le ti. Fo n ka a fo le NPP mu Mandinka party le ti, bayiri Barrow ko a mu Mandinkoo le ti. Fo n ka a fo le NRP mu Fula party le ti. N buka wolu doolu fo. Why we label UDP as a Mandinka party? Ndeysaan. I ye a loŋ ɲiŋ bee taata a naata. Ɲiŋ bee taata a naata. N nene ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, ɲiŋ bankoo kaŋ a meeta. N ko, i ye Gambia je. Ntolu maŋ tribalism soto jaŋ Gambia, a te keeriŋ. Ntolu maŋ tribalism maa soto. Ntolu ŋa miŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le mu nakarism ti. Nakaroo. Haa, ŋa ism laa jee, nakarism. Ŋa wo le soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i ɲaa ka tara tooɲaa la, i ka nakaroo ke. N ko ali a fo n ye ɲiŋ bankoo kaŋ, jumaa le ka lafi i ye message ke, i la message ye futa, a ɲanta futa la daameŋ, especially in this political dispensation, i maŋ a fo niŋ Mandinka kaŋo la? Jumaa le be jee? But that doesn't mean ko wo Mandinka kaŋo, wo le fisiyaata ɲiŋ kaŋ doolu ti. N ko, Ala subhanahu wa taala le ye ntolu dadaa, ntolu hadamadiŋolu. Tubaaboolu niŋ i dunta i kono, tubaabu siifaa siifaalu bee le be jee. Tubaaboo doolu be jee, wolu mu kuntuɲa wuleŋolu ti. Tubaaboo doolu be jee, wolu mu kuntuɲa fiŋolu le ti. Tubaaboo doolu be jee, wolu mu kuntuɲa koyolu le ti. Tubaaboo doolu be jee, wolu be koyiriŋ ne fer. Tubaaboo doolu be jee, wolu la koyoo wuleeta le. Tubaaboo doolu be jee, wolu la koyolu finta le. Bari i maŋ ɲoo jiibee wo kaŋ ka a fo, ɲinnu mu ɲiŋ tribe kaari le ti, ɲinnu mu ɲiŋ kaari le ti, ɲinnu ka ɲiŋ kaŋ kaari le fo. Muŋ ne na ntolu be wo dundi la n na politikoo kono? Wo le na n ko ali ko, ali kana fall in their trap. It's not tribalism, it's nakarism. Nakarintuŋolu le mu, haasidoolu le mu. Don't fall for it. N ko, ɲiŋ bankoo ɲiŋ, i taata banku wo banku to, bankoolu faŋ le ka i faŋo la identity londi. N ko, niŋ i taata Angleterre, i bota naŋ banku doolu to, Angale karaŋo buka ke daamiŋ, minnu ye a loŋ ko they are not part of the Commonwealth. Janniŋ i be i la kayitoo dii la i la, fo ite i la kaŋo karaŋ foloo. Germany be wo le ɲaama, Sweden be wo le ɲaama, dinkiraa koteŋolu be wo le ɲaama. Muŋ ne na i maŋ a fo haa, bari Germanoolu dammaa te jaŋ as a citizen, fenkoolu fanaŋ be jaŋ ne? Muŋ ne na Angleterre, wolu maŋ a fo hani ntolu Angaleelu fanaŋ te jaŋ as a citizen, bari fenkoolu fanaŋ be jaŋ ne, minnu fanaŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ mu citizenolu le ti, and they are a minority? Muŋ ne na wolu buka wo fo? You go to America, how many tribes le be jee? How many language le be jee? How many race le be in America? Bari i ye Angale taa, i ye a londi. I ko m be n na kuwolu ke la niŋ ɲiŋ ne la. Niŋ i taata jee fo i si Angale kaŋo moyi. Go to Senegal. Niŋ i taata Senegal, i Dakar, Central Dakar, i ko ali maŋ Suuse soto baŋ? I ye a miira fo i be i danku la le. I be a fo la yoo baŋ lakaŋ ŋa i lakandi. Suuse. A be a fo la ko niŋ i taata ntolu fanaŋ na jee, i futata Kombo Brikama teema, i ye n na moolu tara siiriŋ jee, i ka a fo i ye mbaa am ngeen ganaar? Lan mooy ganaar? I be a fo la i mu ganaari siifaa le, ite ka muŋ ne fo teŋ? So, n ɲanta ŋa hakiloo tu ɲinnu le to. Bari nakaroo le be keeriŋ ndeysaan, Mandinka diŋolu. Mandinka diŋolu, minnu ye a loŋ ko ndeysaan, Ala subhanahu wa taala le ye ntolu dadaa. Kabiriŋ a ye n dadaa, a ye duniyaa dadaa le, a ye ntolu dadaa, a ye n talantalandi. A ko doolu, wolu be fiŋ na le nutu, i be tara la siiriŋ Afrika tili jiyolu la. Tiloo le be mala la wo to 24 hours. Kandoo le be ke la wo to, i ka tara fo i ka suleŋ. Bari wo le be i sutorondi la fanaŋ. A naata a fo doolu, m be wolu londi la Europe maafaŋolu le la. Sumuyaa jawoo le be jii la wolu kaŋ. Wolu niŋ i maŋ kuraŋo soto, niŋ i maŋ kuraŋo soto, laakira taalaa le be siyaa la i kono. A ko doolu, m be wolu samba la Asia le. A ye n talantala. Ntolu minnu ye a loŋ ko a ye n samba naŋ jaŋ, n ko ntolu wuluuta, moo wo moo, i mu miŋ ti, i wuluuta le i ye i faŋo tara a kono. Jumaa le ye a la siyo create noo ɲiŋ bankoo kaŋ? M be a repeat la koteŋ, n ko moo wo moo, niŋ i wuluuta ɲiŋ bankoo le kaŋ, i mu miŋ ti, i wuluuta wo le kono. Moo wo moo, i ka bo homboo le kono, wo homboo wo loŋ na muŋ ti, wo le mu n na siyolu ti. Ite faa mu Mandinkoo le ti, wo fanaŋ faa mu Mandinkoo le ti, a wuluuta Mandinkayaa le kono. Muŋ ne be ite maa la fo Mandinkayaa, i ye i faŋo jutundi wo la? Kaatu ko i la friendsolu ka miŋ fo, kaatu ko i taaɲoolu ka miŋ fo Mandinkoolu ma, wo le be a saabu la ite ye Mandinkayaa tu jee. Kaatu ko i ka miŋ fo Mandinkoolu la, haa, a dunta jaŋ ne, a bota jaŋ, wo le be a saabu la ite ye Mandinkayaa tu jee. Fo a ye a saabu Mandinkoo doolu, i si a fo i ko, haa, n dunta jaŋ ne, n bota jaŋ ne. Niŋ i taata ɲiŋ sii koteŋolu fanaŋ jiibee, wo le mu ɲiŋ ti. Fo kuu le ɲanta fo la miŋ ye a saabu ite i la suruwaayaa tu jee. Kuu le ɲanta ite duŋ na miŋ be a saabu la i la fulayaa tu jee. Bari niŋ a naata i ka a je n na Mandinka dindiŋolu faŋo i ka a fo i ko, haa, i ye a loŋ miŋ mu, a dunta jaŋ ne, a bota jaŋ, itolu fanaŋ ye believe wo la. I ka Mandinkoolu faŋo moyi ka wuli, ka Mandinko, muŋ na i na ɲiŋ sii kuwolu nte ɲinnu tu la jaŋ, bari ŋa progress. Bari ŋa feel proud of who we are. Ŋa kontaani, a ye fasa n ma moo wo moo mu miŋ ti. Niŋ i mu Joolaa ti, ke Joolaa ti. Anduŋ Joolaayaa ye fasa i la, i la Joolaayaa celebrate. Bari niŋ i naata a jiibee hadamadiŋo baluwo faŋo mu wo le ti, human right. Ŋa a miira baluwo mu wo le ti. Human right. Ite la ɲantoo danta daamiŋ, doo taa datita wo le to. Anduŋ jumaalu loŋ lonnaalu ti, jumaalu loŋ karannaalu ti, jumaalu le fahaamuta, minnu ye a loŋ ko i ka i faŋolu celebrate. Bari i la wo faŋ celebration o kono, i buka ɲiŋ doolu abuse walla ka i humiliate. Minnu ye a loŋ ko wolu le mu i la rightful neighbor ti, i siiɲoolu ti. Ali ŋa hakkiloo tu. So i be a je la, aniŋ fanaŋ ka a moyi ko haa, i ye a loŋ UDP niŋ i naata, i ko i be Joolaalu bee bayi la le. Haa, ŋa a moyi Amat Jita la. Miŋ ye a loŋ ko a fele, a be president la campaign committee kono le West Coast. West Coast. A be president la campaign committee kono le West Coast. M batu ŋa naa jiibee jumaalu le faŋo be wo to. Minnu ye a loŋ ko i ka sii, ite ko i ka president le faasaa miŋ be Gambia jaŋ puru wo ye re-elect. Ite le mu a la campaign laa ti. Bari ite ka sii, i ka i ɲaatiliŋ, i ko i ka a fo moolu ye ko haa, i ye a loŋ passport te ali bulu, jamaa baa be ali kono, niŋ Ousainou Darboe gaɲeeta, teŋ niŋ teŋ a be alitolu seyindi la. M be seyindi la, a be seyindi la ka taa muŋ to? Ousainou Darboe se wo noo. Joolaalu minnu ye a loŋ ko i bi jaŋ, i wuluuta ɲiŋ bankoo kaŋ, janniŋ Ousainou Darboe be wuluu la. Ousainou Darboe se wolu murundi noo. Ali ŋa la Feŋ feŋ be ɲiŋ kenoo to bii, nte la Gambia diiyaa maŋ fooraa ti, feŋ feŋ ɲiŋ bankoo diŋ ti, n na Gambia diiyaa maŋ fooraa ti. Ŋa ɲiŋ palaasoo meŋ soto, buuɲaa le mu. Gambia diŋ le meŋ dii n na. Aduŋ m be president meŋ fanaŋ ɲiniŋ kaŋ, buuɲaa le mu, n jikita ka a fo ko Gambiyankoolu be a dii la n na. Wo maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko nte le fitaata Gambia diŋ ti, ko nte la Gambia diiyaa be moo bee ɲaato. So niŋ meŋ ka nonsense fo, ka a fo ko m be Joolaalu bayi la, m be i bayi la i bi taa mintoo le? Niŋ ŋa Fuloolu bayi, m be i bayi la i bi taa mintoo le? Niŋ ŋa Suruwaalu bayi, m be i bayi la i bi taa mintoo le? Suruwaalu mennu ye a loŋ ka a fo ko i wuluuta ɲiŋ Gambia kono janniŋ nte be wuluu la, m be wolu bayi noo la i bi taa mintoo le? Fo ɲiŋ Joolaalu sotota janniŋ nte be wuluu la, janniŋ nte faa be wuluu la, m be wolu bayi la i bi taa mintoo le? Bari i se a loŋ ko kuma le te i bulu, wo le ye a tinna i ka wo fo. I ka a fo ko a be joo la le. Joolaa jumaa le bi jaŋ to, meŋ ye a loŋ ka a fo a ye kuu ke nte Ousainou Darboe la, m be joo la meŋ na? In the first place, Joolaa jumaa le ye kuu ke moo la jaŋ to, ka a fo ko, haa, ɲiŋ ɲanta jooroo ke la? Kaatu ko niŋ i ye a moyi i be joo la, kuu le keta i la. Niŋ i ye a moyi i be jooroo ke la, kuu le keta i la. Bari ɲiŋ bee mu kumalu le ti, mennu ye a loŋ ka a fo ko Jaliba ye meŋ fo fisaali kumoo loŋ. I ye a je le ko United Democratic Party, i te kuu noo la n ma. Wo semboo te Ousainou na puru ka a fo ko a be siyolu bayi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ i naata a jiibee, ɲinnu mu bad campaign le ti meŋ ye a loŋ ko i be keriŋ, anduŋ n ɲanta le ŋa n hakkiloo tu i to faŋ faŋ. So, niŋ n bota wo to, ŋa naa ɲiŋ coalition kuwo jiibee, baadiŋ Gambiyankoolu. Kunuŋ ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne. N ko, daliila jumaa le ye a saabu ŋa Yaya Jammeh bondi? N ko Yaya Jammeh buka luwaa horomaa, a ye luwaa muta ate faŋo le buloo kono. N ko Yaya Jammeh na naafuloo bee, a doroŋ ne be a pusu pasara kaŋ aniŋ a la moolu. Ŋa ɲiŋ ne fo. N ko Yaya Jammeh ye a faŋ muta ko ate le taa mu Gambia ti. N ko Yaya Jammeh maŋ kene dii Gambia diŋolu la puru i se Gambia la mansayaa ɲini noo. Ŋa ɲiŋ ne fo. Bari bii, Ŋa doo moyi a ko Pa Modou daafulatiyo loŋ, ŋa a miira Pa Modou le ka a fo jaŋ i ɲanta APRC baŋ na le. Wo Pa Modou fele bii a ka APRC faasaa. N ko, i ye a loŋ tooɲaa fo niŋ faasaaroo ɲanta ka wolu bondi ɲoo to. Pa Modou nene te APRC faasaa la, kaatu ko APRC ye kuwolu miŋ ke. Bari niŋ Pa Modou ko APRC ɲanta baŋ na le, wo mu Pa Modou la miiroo le ti. Pa Modou maŋ semboo soto puru ka APRC baŋ. Bari Pa Modou mu diyaamulaa le ti, a ye ɲantoo soto ɲiŋ bankoo to. Wo le ye a saabu ate fanaŋ na wo ɲantoo do, a niŋ a la wo miiroo to, a ko ate ye miŋ miira, wo le mu ɲiŋ ti ko APRC, tuma la miŋ na itolu le tarata Yaya Jammeh kooma ka a sembentuyaa, bayiri ntolu la bankoo ka taa karte fayoo la. Niŋ moolu maŋ tara Yaya Jammeh kooma, minnu mu kafoo ti, ka karte fayi a ye walla ka karte ɲini a ye, ɲiŋ kuwolu miŋ keta, i te ke noo la Yaya Jammeh la mansakundaa kono. So based on that, wo le ye a tinna n ko APRC i ɲanta le ka i baŋ. Bari saayiŋ minnu ɲanta ka i baŋ, niŋ wolu maŋ i baŋ, Pa Modou maŋ sembe soto. Walla saayiŋ i ye i tu jee le, tuma la miŋ na i ye i tu jee, Pa Modou la wo sembentanyaa to, a be APRC fanaŋ je la le as a political party. Bari i ye APRC, i si i koŋ ɲaa wo ɲaa, n ko miŋ tambita never again. Walla niŋ i ye a tiliŋ itolu la, hani ye a tara kunuŋ itolu ka wo le ke nuŋ moolu la. Niŋ i ye a tiliŋ itolu la bii, ntolu minnu ye a loŋ ko n ko never again, a maŋ ɲaŋ na diyaa la n ye, n ɲanta a kuwo condemn la le, n ɲanta a kuwo bayi la le, anduŋ niŋ moolu ye a je ko n ka APRC le faasaa wo kaŋ, walla haa n ka APRC faasaa wo fannaa le kaŋ. N ka i faasaa wo le kaŋ. Bari niŋ i naata a jiibee, ŋa Yaya Jammeh bayi muŋ ne la jaŋ? A la human right records maŋ ɲiiɲaa. A la financial record maŋ ɲiiɲaa. A la approach, anduŋ a ye muŋ ne samba naŋ, a ye sii fatanfansoo taa, a ye nakaroo dundi sii fatanfansoo kono, ka a semboo warandi. Tuma la miŋ na a loota a la rally dulaa fuuriŋolu to, ka a tandi ko Mandinkoo nene te sii la mansayaa siiraŋ kaŋ. A ye kuu kiliŋ fo, wo mu tooɲaa le ti. Bari a ye a fo ɲaamiŋ, wo le ronta. Gambia, Mandinka mansakundaa nene te soto la Gambia. Kaatu Gambia siyolu buka mansakundaa ɲini. So niŋ Yaya Jammeh ko Mandinka mansakundaa te soto la Gambia ila yomi din, wo a ye tooɲaa le fo. Bari a ye a fo ɲaamiŋ, wo le mu tiiɲaaroo ti. Kumoo muŋ ne ye n tiiɲaa, i ye a fo ɲaadii le? Ntolu ŋa a loŋ ne ko Gambia be looriŋ pii la miŋ kaŋ, siyolu buka mansakundaa ɲini. Diina kafoolu buka mansakundaa ɲini. Sii kafoolu buka mansakundaa ɲini. Jumaa le ka mansakundaa ɲini? Gambia diŋolu, through their diversity, siyolu, i kafuriŋo ɲoo la, i ye partiilu loo, wolu le ka mansa ɲini, political party. So, walla niŋ Yaya Jammeh be dream kaŋ ko Mandinka mansakundaa te loo la, wo mu ate la definition o ti, muŋ ne mu Mandinka mansakundaa ti. Bari niŋ a la definition o mu ɲiŋ ne ti ko, niŋ Mandinkoo loŋ ɲaatonkoo ti walla Mandinka mansakundaa loŋ, walla ate ɲanta a faŋo ɲininkaa la, muŋ mansakundaa le be ate bulu. So, jelu mu kumoolu ti miŋ ye a loŋ ko hakkilimaalu ɲanta le ka i tenteŋ. Bari saayiŋ niŋ ŋa a jiibee bii, n ko Yaya Jammeh taata le. Yaya Jammeh biriŋ a be jaŋ, President Barrow ye ɲiŋ ne fo, anduŋ wo le mu tooɲaa ti, UDP faŋ kono, i ye moolu ɲini i meji, karannaalu, koditiyolu. Gambia faŋo muumee bee kaŋ, ŋa moolu ɲini karannaalu niŋ koditiyolu i lee. Karannaalu niŋ koditiyolu, bii minnu ye a loŋ ko i naata, i ko i naata le ka naa n na bankoo hijack. Waatoo miŋ ye a loŋ ko a be duuriŋ. Waatoo miŋ ye a loŋ ko i be Waaju Waara ɲolu muta la. Waatoo miŋ ye a loŋ ko i be Lamin Maro ɲolu arrest la jana. Waatoo miŋ ye a loŋ ko i be Lamin Jaata ɲolu fenke la jana. Wolu be nuŋ muntoo le? I bee be deyiriŋ, i ko they are not even interested in Gambian politics, i ka wo le fo. Niŋ i ye i maa waatoo meŋ na i ko i ko n na bankoo, i ko hee hee, de man duma dee wax politique Gambia. Man kay fu mu nekk nii, xanaa football de, ak Scrabble de. Ak, n ko, i be faariŋ London, i be siiriŋ hortoolu kono. Kuroli maafaŋo la, Lamin Konate la neighborhood. I bee taata sii wo le to, i be London. I buka i maakaŋ moyi. Ntolu minnu ye a loŋ ko ntolu, i ka ntolu je le ko ntolu maŋ kuŋ soto. Niŋ waatoo miŋ na wulita, m be n kuŋo tiliŋ na Trafalgar Square, walla m be n kuŋo tiliŋ na number 10 Downing Street, ɲinnu be i la buŋolu kono, i be kofiilu miŋ kaŋ jee. Bii wolu le naata. I ko i naata le ka naa ɲiŋ bankoo hijack, because itolu le mu karannaa ti, because itolu le Gambia loŋ, because itolu le balafaata Gambia ye, because itolu le si Gambia bondi noo, because itolu le Gambia kanu ka tambi ntolu ti. Yeah, wo si ke noo. N ko moo wo moo, m bee wuluuta ɲiŋ bankoo le kaŋ. Moo wo moo ye miŋ ke ŋa a loŋ ne. Hani i ye a ke kulloo le kono ŋa a loŋ ne. M bee wuluuta ɲiŋ bankoo le kaŋ. Ŋa a loŋ ne minnu ye keloo ke. Ŋa a loŋ ne minnu ye jatoo faa. N ko ɲiŋ jatoo maŋ faa tili kiliŋ de. Ɲiŋ jatoo be ko le ko tuuraa niŋ juloo. Ɲiŋ be wo le ɲaama. Jatoo maŋ faa tili kiliŋ, i ye a loŋ muŋ ne ye jatoo faa? Jatoo niŋ a niŋ moo wo moo dunta ɲoo la puku, wo ye a wirisi. Wo le keta Yaya Jammeh la. A niŋ UDP meeta ɲoo la, a niŋ moolu meeta ɲoo la. Niŋ a ye miŋ maa puruk, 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 pirim, a ye wo boyindi, a ye wo faa, wo ye a wirisi. Doo fanaŋ ye naa, a ko wo fanaŋ i lafita yabu la le. Param, a ye wo fanaŋ faa, wo ye a wirisi. Wo wirisi, wirisi, wirisiŋo, wo le naata ke a ye teloo ti. Sindimi baa. A be wo taliŋ taliŋo la teloo be a la, coalition mansakunda naata. Coalition o moolu naata, i ye a labaŋ. Bari wo jatoo maŋ faa 2016. Jatoo datita ka faa kabiriŋ 1996 saŋo. Jatoo i be a wirisi kaŋ, i be a wirisi kaŋ. So, niŋ m bi jee bii n ko level playing field le, Gambia diŋolu, ali i lamoyi. Gambia diŋolu. Alitolu minnu ye a loŋ ko alitolu le mu karte fayilaalu ti. Alitolu minnu ye a loŋ ko alitolu le sanji 18 soto ka taa santo la. Ɲiŋ dindiŋolu la ɲantoo te peresidaŋo dammaa bulu. Ɲiŋ dindiŋolu la ɲantoo, i la baluuɲaa kendoo, ka i tankandi ntolu dunta miŋ kono, wo te peresidaŋo dammaa bulu de. A te mansakundaa dammaa bulu de. A te politisiyanolu faŋo bulu de. A be ntolu le bulu, ntolu miŋ ka karte fayi. N ka karte fayi muŋ ne kamma? Feŋ miŋ ye a loŋ ko sanji 5 niŋ sanji 5 loŋ. N ka a fayi muŋ ne kamma? Karte n ka a fayi muŋ ne kamma? I la karte le be i bulu. Niŋ karte fayoo siita, finti ye taa karte fayi. Anduŋ ntolu miŋ bi jee, ali i lamoyi de. President Barrow, muŋ ne ye a samba naŋ? Coalition le ye a samba naŋ. Wo coalition ye muŋ ne ke atolu Gambia diŋolu la? I dammaalu maŋ ɲoo loo jaŋ, i ye i buloo coodiŋ coodiŋ ɲoo la, kaari loŋ, hani kaari loŋ, hani kaari loŋ. Diaspora ye kodoo miŋ bee dii i la, aniŋ i ye kodoo miŋ bee soto jaŋ, wo kodoolu le, a be itolu le bulu. Alitolu minnu ye a loŋ ko alitolu loŋ karte fayilaa ti, bii semboo be alitolu le bulu. Bii alitolu le be mansa bondi la, alitolu le be mansa sindi la. Ali ali hakkiloo tu, ali ka ali la karte fayi ɲaamiŋ. President Barrow loota jaŋ ne a ye a fo ali ye. A taata dinkiraa jamaa to. A ko niŋ i ye a je a maŋ dookuwo ke noo, kaatu ko a dammaa la mansakundaa teŋ, kafoo lem. Wo le ye a saabu sanji luuloo miŋ bee tambita, a bee keta fuufaa fuu le ti. A ko a maŋ dookuu ke noo. Because a niŋ kafoo le naata. A ko wo le ye a tinna a lafita ali ye karte fayi a ye. Ɲiŋ ate faŋo ye a ɲini a faŋo ye. Ŋa Grand Coalition jiibee. Fo ɲiŋ doŋ, President Barrow niŋ kafoo maŋ ɲaŋ, a niŋ kafoo le maŋ tara naa kaŋ baŋ? President Barrow niŋ kafoo le be naa kaŋ, wo kafoo maŋ kaaɲaŋ, a taata ɲiŋ na APRC la, a lafa a faŋ kaŋ. APRC bi jee le kiliŋ, GPDP bi jee le fula, NCP bi jee le saba, PPP bi jee le naani, aniŋ jumaa koteŋ? Independent candidate o, wo fanaŋ bi jee le, Isatou Touray, wo niŋ a la moolu. So, walla niŋ peresidaŋo naata, a ka miŋ fo ali ye ko, n maŋ dookuu ke noo kaatu ko n niŋ kafoo le naata, n lafita miŋ bee ke la, n maŋ a ke noo. Ɲiŋ noŋ fanaŋ a niŋ kafoo le ka naa de. Yaara faŋ ɲiŋ sanji luuloo, ali foota miŋ na, sanji 5 koteŋ fanaŋ ali be foo la wo le la. Because peresidaŋo niŋ kafoo le ka naa koteŋ. Anduŋ ate niŋ kafoo be a bala, a ɲanta miŋ ke la a buka a ke noo. N bota peresidaŋo taa to. Ali ŋa taa ŋa ɲiŋ donnu jiibee, i ko kafu luulu le benta. Kafu luulu. I ko wo le benta. Wo kafu luuloolu kono, i ko kafu saba ye a siiɲee le, ko i sonta alliance o la, bari i la kafu luuloo ɲiŋ, fuloo bi jee minnu ye a loŋ ko bii wolu absent le puru i ye ɲoo kono jiibee. So, m batu ŋa a jiibee, m maŋ a loŋ fo audio be m bulu jee, batu ŋa a jiibee fo ɲiŋ be a samba noo la le, ali hakkoo boyindi n ye domandiŋ. M batu ŋa ɲiŋ doŋ bondi jee. Okay, good. So, okay. Ali ŋa lamoyi ɲiŋ audio la. MOU. The MOU binds all signatories of the political parties so that we are able to take a collective responsibility, a shared vision to forming the next government in 2022. Let me just say, for the information and benefit of everybody, we were expecting five political parties today to be present and to sign the MOU. However, some of two political parties are unable to be present today because they still need to finalize with their respective executive committees. It is anticipated that before long, these outstanding two political parties and any Ok, baadiŋolu lafita jee doroŋ ne moyi la. Wo lemu ɲiŋ ti ko itelu political party luulu le laata ɲoo kaŋ. Ɲiŋ political party luuloolu, wolu lemu jumaa ti? Wolu lemu Citizen Alliance ti, Dr. Ismaila Ceesay, a la party, aniŋ APP, APP bituŋ ŋa maŋ a loŋ wo faŋ mu jumaa le. APP, aniŋ AND, aniŋ GMC Mai Fatty, bari ɲinnu kono minnu ye a loŋ ko i faramfansita baake, wo lemu Dr. Ceesay ti aniŋ Mai Ahmad Fatty, bari i ye a fo ko NUP, wo lemu Ablaye Jammeh ti, Brikama jaŋ, Brikama Neema, Ablaye Jammeh la party, NUP. I ye a fo ko wolu de, wolu maŋ maabee ɲiŋ signer dulaa, kaatu m bee ŋa a moyi le MC faŋo be miŋ fo kaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, wolu ko i be batu la le foloo, fo i niŋ i la moolu bee ye a confirm, wo koolaa i naa signer. So, wo niŋ jumaa kota aniŋ GFA, wo lemu Bakary Bunja Dabo ti. Wo fanaŋ sonta ɲiŋ coalitiono la le. Bari bii signer beŋo be keriŋ daamiŋ, itelu maŋ maabee jee ko, kuma diyaamulaa ye a fo ɲaameŋ. Bari saayiŋ ŋa a jiibee misaali fee, Citizen Alliance, GMC, aniŋ Bakary Bunja Dabo. Bari ɲinnu lemu moolu ti ŋa minnu loŋ baake. Ablaye Jammeh, m bi naa wo to le, NUP. Bari niŋ i naata i ye a jiibee misaali fee Gambia, karte fayilaalu. Ali ŋa a jiibee n faŋolu fee doroŋ. Ali ŋa a jiibee. M be ko Yaya Jammeh, biriŋ a be jaŋ, a maŋ siloolu yele n ye. Saayiŋ, n dunta coalition mansakundaa kono, siloolu yeleta. Saayiŋ moo wo moo si naa noo le i ye peresidaŋyaa ɲini. Bayiri n ka doolu faŋo toolu moyi, nte nene maŋ wolu moyi doo to. Moo maŋ i loŋ. Bari saayiŋ ŋa ɲiŋ patiriŋolu jiibee, minnu ye a loŋ ko i maŋ ke independentolu ti, i mu party le ti. Let's say, misaali fee, Dr. Ismaila Ceesay. Dr. Ismaila Ceesay mu n na brother le ti, anduŋ m be Citizen Alliance le. N na ŋaniyo be itolu ye baake. Bari i ka a munta ko i ye n tuloo le buŋ ɲiŋ tilibuloo. Anduŋ a maŋ daŋ tilibu, i ye wo tulubundiri siifaa je le, papap. Daamiŋ i ye a loŋ ko tulubundiri kiliŋ doroŋ a ka ke saba le ti. Pararat, wo le keta n na, i ye n tuloo buŋ ne siiɲaa saba bii. Kabiriŋ ŋa ɲiŋ je, m be social media jiibee la, ŋa Dr. Ceesay je a jimita, a be signeroo la. Dr. Ceesay. N ko, tooɲaa loŋ, m bee ŋa right soto le ka peresidaŋyaa ɲini, ka ɲiŋ bankoo ɲini, n na ɲantoo lem. Bankudiŋ wo bankudiŋ, niŋ i si a ke noo. Bankudiŋ wo bankudiŋ. Bari saayiŋ, niŋ ite ko i lafita bankoo le ɲini la, walla i la assessmentoo ke la ko, bankoo moolu ye ite je le fo ka baŋ, bankoo moolu lafita i la le. I maŋ taa politikoo taa la doroŋ ka a ke mecce kenseŋo ti, danko ka palaasoo ɲini. Fo a ye a saabu i ye i la political party loo. Niŋ i ye i la political party loo, muŋ na i naa wo political party le, biriŋ i ye a loŋ ko itolu te contest la noo in election because i maŋ capacity soto. Muŋ na i maŋ wakili doroŋ i ye i la moolu advice ka a fo i ko alitolu ye taa ɲiŋ dulaa kaari. Ntolu maŋ capacity soto, moolu maŋ tara lafaa kaŋ. CA be wo le ɲaama, aniŋ niŋ i naata i ye a jiibee fanaŋ, GFA, saayiŋ ne wolu naata. Niŋ Bakary Bunja Dabo ye interview soto, Bakary Bunja Dabo ye ɲiŋ ne tandi n na ko itolu de, a si ke ɲinaŋ karte fayi fayi itolu te i daa duŋ na jee. Bari i be miŋ ke kaŋ wo lemu ɲiŋ ti ko, puru i la party ɲiŋ si suloo duŋ noo, i be wo le ke kaŋ. Wo le ye a naa fansuŋ party loo aniŋ moo kotewolu. So, niŋ i bota wo to, i naata Mai Fatty jiibee. It's very unfortunate. Political party muumee bee be i la musuloolu strengthen kaŋ. I bi taa la dulaalu to. Boloŋolu kono, country round. Essa Mbye Faal meŋ ye a loŋ ko a naata saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. A ye Mai Fatty tara political arena kono 20 years, sanji 20. Essa Mbye Faal Hayna taata tournée la. Bii ŋa Mai Fatty moyi a be diyaamu la ɲiŋ dulaa to ka a fo ko ntolu naata le ka bankoo le faliŋ. Ntolu maŋ wori, ntolu maŋ crowd jiibee, ntolu maŋ motoolu jiibee. Niŋ ŋa motoolu soto nuŋ, m be wo motoo dii la poliisoolu le la. Niŋ ŋa fenkoolu soto, m be wo dii la. N ko, Gambiyankoolu, ñun nekkuñu dof. Ñun dañu yeewu. Gambia karte fayilaalu. Niŋ ali ye karte fayi ɲiŋ coalitionoolu ye. Nte maŋ a fo moo ye taa karte fayi dulaa kaari de. Bari coalitionoolu, ŋa a fo ali ye, n meeta ɲiŋ fo la le, anduŋ ŋa a fo le n ko, coalition wo coalition naata ɲiŋ bankoo kaŋ, nte Pa Modou be against la le. Because nte ŋa a je le coalitionoo labanta ɲaadii le ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte ŋa wo je le. So atolu minnu ye a loŋ ko ali mu karte fayilaalu ti, ali diŋolu bi jee, i bi taa kaŋ karambuŋolu to. Ali diŋolu bi jee ɲiŋ temboo to, koridaa jelu le be Brikama jaŋ faŋ miŋ be kumboo kaŋ? Because i la dindiŋolu ɲanta naa la le ka i deport naŋ. N ko, alitolu miŋ ye a loŋ ko ali ka sii ɲiŋ Brikama marché kono, moo jelu le bi jee tili wo tili, minnu ye a loŋ ko jaŋ ne mu ali la complaint center ti? Waatoo siita le de. Waatoo siita le de. Ali ali la karteelu fayi, ali kana soŋ ka karte fayi coalitionoolu ye. Niŋ ali ye a moyi coalitionoo be daa wo daa, ali jamfa i la. Nte le ŋa a fo, Pa Modou. Because muŋ ne keta, I have my reasons. Coalition 20, ntelu ŋa coalitionoolu miŋ bee soto jaŋ, a bee keta failure ti. The only successful coalition, wo le keta tuwa coalition 2016. A foloota success la, bari ŋa a fo le, a ye success soto karoo doolu la le, ka Yaya Jammeh bondi, ka level playing field o londi. M bee, i maŋ a je bii i taata daa wo daa i ka bandeeroo siifaa bee le. Yaya Jammeh la waatoo la, wolu doolu buka ke. Haa. So, anduŋ n te soŋ na moo ye wo abuse, never again. Because ntolu le ye wo kele, bankoo bee together. Ntolu le ŋa wo kele, kiliŋ te a ke noo la. Kiliŋ te a ke noo la. Unity, wo le se wo ke noo, wo le naŋ ŋa wo ke noo. Bari kalabanteelu dammaalu kana unite. Moolu minnu ye a loŋ ko, niŋ karte fayoo mu i ka suula 100% ne la walla 50%. Wolu hani 0.0001% i te a bondi noo la in the election. Wolu ye party loo ɲiŋ ne kamma, puru i dammaalu se kafu ɲoo kaŋ. Niŋ i gaɲeeta, i ye a loŋ i be muŋ ne ke la. A be ke la ko coalition 2016, i ye palaasoolu talaa ɲoo teema. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali bataata, alitolu minnu ye a loŋ ko ali ye wo taama jaŋolu ke, alitolu minnu ye a loŋ ko ali ye wo kuu koloŋolu ke, i ye ɲina alu la. I ye party loo, ite faŋo ye a loŋ ko ŋa party le loo. I la wo party, ite ye a loŋ ne ko ite bota saatee miŋ faŋo to, moo 10 i te a bondi noo la wo saatee to. I la suwo faŋ kono, i la dimbaayaalu, niŋ musu fula le be i bulu, kiliŋo faŋo maŋ soŋ i la ka a fo nte be i la party to, wo be party doo le to. I la dimbaayaalu faŋo maŋ soŋ i la ko i be tara la i la party doo to. Ite maŋ i la dimbaayaalu faŋo organize, i maŋ i plan. How can you organize the country? I ye i batu 1 month to election, i ɲaamotoolu naata, i ko i naata muŋ ne sign? No wonder. 2 minus 5. Jelu le tuta jee? Niŋ i ye 2 bondi luuloo kono, jelu le ka tu jee? Saba le tuta jee. Ɲiŋ saboo kafuriŋo ɲoo la, i la crowd niŋ a benta, ate Brikama Box be a faa noo la. Well, what are they looking? I lafita i faŋ ke la teŋ ne so that it's a bargain point soto. Niŋ a naata ɲiŋ coalition doo la, the triple one. Wo le mu Yaya Jammeh aniŋ Gano. Yaya Jammeh aniŋ Gano. Moolu be complain ko Yaya Jammeh maŋ ɲaŋ na daa bula la politikoo kono jaŋ. Yaya Jammeh maŋ ɲaŋ na politikoo ke la jaŋ. N ko faraboo ye i je ɲaama, a ka i daa wo le ɲaama. Ŋa a miira alitolu le ye Yaya Jammeh miss, fo wonte? Yaya Jammeh lafita diyaamu la kaniŋ a ye, ali bee ye a miss, doolu bi jee ndeysaan, kontoŋo faŋo i maŋ a ke noo. Because so much so that, billahi, Gambiyankoo le lafita moo la, moo miŋ ka a toora. Gambiyankoo, no, ntelu fanaŋ mu rare breed le ti. Nte maŋ a loŋ ntelu fanaŋ mu moo siifaa ɲaadii le ti. Moo miŋ ka i jihada, a ka i toora, Gambiyankoo lafita wo le la. Je, i ko Yaya Jammeh kana diyaamu de. Diaspora loŋ baŋ, Gambia loŋ baŋ, moo kiliŋ moo fula i si a fo, i ko i la kee kana diyaamu le de. I ka a munta hani bii ate loŋ president wo ti. Bari n ko, ŋa miŋ moyi niŋ wo le mu tooɲaa ti, it's too late. Ko Mansakunda ye buloo liki-liki Yaya Jammeh le, ko a ye a daa bondi politikoo to jaŋ, because a ka n na tankoo ɲiŋ, aniŋ kayiroo be miŋ kono a se wo naa sindi noo le. N ko, Biriŋ Yaya Jammeh be diyaamu la a la moolu ye, kabiriŋ Haruna Jammeh faata, muŋ ne ye a maŋ wo ke nuŋ? Fo wo waatoo ye a tara negotiation le be keriŋ with Fabakary Tombong Jatta. Muŋ ne ye a maŋ wo condemn? Kabiriŋ Yaya Jammeh be diyaamu la, a be a fo la APRC nkoolu ye ko, ali finti, ali ye taa siloo kaŋ, ali ye protest, ko Babili Mansa ɲanta naa la le. Ali be nuŋ muntoo le? Wo ɲaa wo ɲaa ali murunta ali ye pamitoo dii la. Ali be nuŋ muntoo le? Niŋ Babili loota le nuŋ a ko, APRC nkoolu, ali taa niŋ Barrow ye laa ɲoo kaŋ. To nuŋ safeeri te ke la ka a fo ko Yaya Jammeh ye a daa bondi n na politikoo to. To niŋ a te ke la. So, n ɲanta ŋa n foɲo ɲiŋ ne la, ŋa loo n na bankoo ye. Nte de, karte fayilaalu nte ka diyaamu wolu le, bayiri politicianolu nte la haaju te wolu kaŋ. Wolu ɲanta miŋ ke la, i ye a ke le. Sanji 5 n bota wo le kono. Sanji 5 n bota wo le kono. Brikama jaŋ ndeysaan. Siiɲaa jelu le ŋa kumandiroo ke President Barrow la, puru a be karte soto la noo jaŋ ɲaadii le? Puru a be karte soto la, bari i maŋ a je miŋ be keriŋ Brikama, minnu be a ye jaŋ, i be a neenee kaŋ. I be a neenee kaŋ Brikama. Anduŋ ŋa ɲiŋ fo President Barrow ye le, n ko a ye ko, moolu minnu ye a loŋ ko i be i bala, i be i neenee kaŋ ne, i la kuŋ kiliŋ nafaa, n maŋ lafi, wo nene buka lafi. Moolu minnu ye a loŋ ko i ko i maŋ lafi ite la nuŋ kunuŋ, bii wolu le naata i ye i muru muru, i ye i beŋ, wolu be lafi la ite la noo ɲaadii le? I ye a loŋ saayiŋ strategy miŋ be keriŋ right now. Wo le ye a tinna minnu ye a loŋ ko i bota UDP, n faŋo la moolu, minnu ye a loŋ ko n niŋ itolu le be nuŋ struggle kono outside kabiriŋ Juŋ Falilu Layi bi jaŋ. Wolu ka loo ka nte neŋ ka n baa neŋ. Ŋa ɲiŋ ne fo, n ko i ye ko i ye a loŋ muŋ ne be keriŋ? N ko i ye ko alitolu taa fooluŋo maŋ jamfa. Because I could see it coming. I ye a loŋ muŋ ne be keriŋ bii? APRC nkoolu ye a je le ko ɲinnu le ka ntolu neŋ. Niŋ n maŋ ɲinnu bondi President Barrow faŋo bala, ɲinnu faŋo mu UDP le ti. Ɲinnu faŋo mu wo le ti. N ko, ali ka i diyaamu kaŋolu moyi le baŋ? Ali ka i diyaamu kaŋolu moyi le? Ali Famata ye i diyaamu kaŋolu moyi la waati jumaa le? Saayiŋ nene buka minnu diyaamu kaŋo moyi, wolu le datita ka naa naŋ. Nene buka minnu diyaamu kaŋo moyi. N be programoo conclude la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, muŋ na seefoolu niŋ alikaaloolu, ali ŋa i daa bondi politikoo kono. Seefoolu niŋ alikaaloolu. Seefoolu maŋ ke peresidaŋo la seefoo ti. Alikaaloolu maŋ ke peresidaŋo la alikaaloolu ti. Manduwaari alikaali mu Manduwaari la alikaaloo le ti. And is not representing the president there. Is representing the Manduwaari people. Brikama be wo le ɲaama, dulaa kotoŋolu be wo le ɲaama. So, niŋ alikaaloo be ntelu la saatee to, misaali fee Jere, a be ntolu la saatee to, Jere be NPP le. NPP nkoo niŋ dooyinkoo dunta ɲoo la, walla NPP nkoo niŋ UDP nkoo ye ɲoo saba feŋ na, i ye a miira Jere be tiliŋ na le baŋ? Kaatu ko Jere be NPP le. So, wo le ye a saabu, n maŋ a fo i ye Daibo, i si taa le ye karte fayi. Bari alikaaloolu mu kiitii teelaalu le ti. Seefoolu mu kiitii teelaalu le ti. I ɲanta i daa bondi la politikoo kono le. Anduŋ ŋa miŋ je NPP la campaign memo ɲiŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko seefoolu, alikaaloolu, wolu daa be ɲiŋ kuwo kono la jaakaloo warata. Misaali fee, niŋ i naata a jiibee, i la National Executive Team. Bayiri ŋa listoo soto n faŋ bulu le, n be wo le karaŋ na doroŋ ŋa bo jaŋ, ŋa listoo miŋ soto. Niŋ i naata i la National Executive Campaign Team o jiibee, wo le mu Honorable Musa Drammeh ti. That's fine, because ŋa a loŋ ne minister kay wolu mu political appointee le ti. Wolu ɲanta i daa bula la politikoo kono, that's not a problem. Lamin Cham, political advisor loŋ, Dr. Demba Sabally, Alkali Conteh, Mam Mbagnick Njie, Sidi SK Njie, Dudu Sano, Maimuna Balde, Keba Lam Fofana, Keba Madi Bojang, Maimuna Ceesay, Lamin K Saidy, Momodou Barry, Organizing Secretary, Youth Organizing. So i be a je la ko ɲinnu le mu i la organize. Saayiŋ n batu ŋa taa i la regional fenkoo to ŋa a jiibee fo n be seefoolu fanaŋ je la jee le baŋ. Bari niŋ i naata a jiibee ko jaŋ, n batu n lafita a la, rajoo faŋo be daamiŋ. Rajoo faŋo be daamiŋ, n batu ŋa jee jiibee, jee mu Kombo, Banjul fele. So Banjul jee ko ministers from Banjul. Minister minnu ye a loŋ ko i bee bota Banjul. Minnu ye a loŋ ko i maŋ soŋ diyaamu la President Barrow la kuu to. Nene maŋ a moyi i taata campaign jula. Bai Lamin Jobe, nene maŋ a moyi campaign la for President Barrow for NPP. Mamburi Njie, nene maŋ a moyi campaign la because i ko itolu mu technocratolu le ti. Badara Joof, nene maŋ a moyi campaign la. Claudia Cole, nene maŋ a moyi campaign la. James Gomez, nene maŋ a moyi campaign la. Ɲinnu le mu minister ti minnu ye a loŋ ko i bota naŋ Banjul. Bari NPP la memo ye ɲiŋ tandi ko minister minnu ye a loŋ ko i bota Banjul, wolu fanaŋ bee be campaign ke la le. Aniŋ national executive members minnu ye a loŋ ko i be Banjul, regional executive members minnu be Banjul, former National Assembly members. I ye a loŋ, niŋ i ko former National Assembly, so which mean former National Assembly members wolu under Yaya Jammeh, wolu bee cross carpet le to the NPP. I ye a loŋ, ŋa wo fo nuŋ jaŋ ne, komantu la. I ko councillors of elders, aniŋ Usman Wada, Ibu Faye, et cetera, et cetera, can add more. So, councillors of elders, wo le mu Falai Balde ti, aniŋ a la tiimoo, aniŋ Tamsir Ann. So, m batu ŋa naa West Coast jiibee, West Coast Kombo Region. Minnu ye wo ɲaatonkayaa, wo le mu Honorable Ibrahima Silla ti. Ibrahima ate mu minister ti, we don't have problem with Ibrahima Silla. Puru a ye a daa bula President Barrow la campaign kono aniŋ a la re-election. Bari niŋ i ye a jiibee minister ka appoint le based on executive order, and wo executive order i ka appoint miŋ kamma wo le mu politikoo ti. So, niŋ i naata a jiibee Abdou Colley, Abdou Colley ŋa a miira wo le mu nuŋ Yaya Jammeh la former finance minister ti. Abdou Colley ate be sabatiriŋ Kembo jee le, sharp boy, ŋa a loŋ ne kotokee loŋ, very sharp. Abdoulie Kujabi, Abdoulie Kujabi jumaa loŋ ɲiŋ ti? Is it the former NIA, Abdoulie Kujabi? Yoo, Abdoulie Kujabi be jaŋ ne for West Coast. Lamin Jamba Jammeh, wo le mu kaatonkoo ti. Amat Jite, Honorable Sekouba Jarju, wo fanaŋ be jee le, wo be West Coast Region. Honorable Sekouba Jarju, i ko aniŋ Honorable Abdoulie Ceesay, wo fanaŋ be jee le, aniŋ seefoolu muumee bee minnu ye a loŋ ko i be West Coast. Seefoolu muumee bee minnu be West Coast, wolu fanaŋ be campaign ke la NPP le. Councillor Momodou Bojang Jambur, a fanaŋ be West Coast la committee kono. Regional executive, regional elders, former NAMCs, Honorable Abdou Colley. I ye a fo ko wolu bee be jee le. So, jaŋ, ŋa Ibrahima Silla je le, ŋa moo koteŋolu je. Yoo, doo fanaŋ be jee n sawunta, wo mu n faŋo faamaa ti, Alhaji Dembo Santaŋ Bojang. Bari ate le fanaŋ mu Brikama alikaaloo ti. Wala Ba Dembo, m be a fo la i ye ko m be i daani la, kana so i ye campaign ke, ite le mu n na alikaaloo ti. Bayiri niŋ n ko alikaali doolu ye i daa bondi jee, ite fanaŋ m be i daani la Dukare. Bari, komi n ka a fo ɲaamiŋ doroŋ waatoolu bee la, baaba, ite ɲanta sii la le, ntolu ka a samba n ka a dii i la, ite ka a domo, i ye i foɲo ɲiŋ hayti haytoo la campaign-olu kono. Bayiri niŋ i naata a jiibee, at the end of the day, nafaa buka tara i la. M be jaŋ ne, seefuyaa siita, i ye a taa i ye a buusi n na, miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo faŋo maŋ taa ɲoo la. Jumaa le ye wo ke? Because of ŋa dictatorship tendency, ŋa dictator le faasaa, fo a taata fo a ye suloolu duŋ. Wo le ye a saabu a ye wo ke. Niŋ wo nteŋ moolu ye, Ba Dembo naata karte fayoo, wo le ye a samba naŋ seefuyaa la. Ŋa karte le fayi a ye. Walla a ye Kombonkoolu, especially Kombo Central, i la kaŋo, wo le ye Dembo Santaŋ ke alikaaloo, wo le ye Dembo Santaŋ ke seefoo ti. Because karte le fayita a ye. Bari Yaya Jammeh ye muŋ ne ke? A ye wo Dembo Santaŋ muta le, a ye a bondi jee. A ye a bondi ɲaadii le? Very unprofessional and very unlawful. A taata a dii moo la ka baadiŋolu taa ka i jakase. A taata a dii moo la miŋ ye a loŋ ko wo le niŋ Ba Dembo contesta, Dembo ye wo gaɲe electiono la. Anduŋ ɲiŋ suufuloolu Brikama, ɲinnu le ka ɲoo saba seefuyaalu la. So, ali n kana soŋ ŋa dictatorolu melundi, never again. Because niŋ ŋa i melundi, i ye miŋo miŋ dii n na, i bi naa muruŋ na le i ye a taa n bulu, because muŋ ne mu, i ye doolu le je, minnu ye a loŋ ko i ye wolu le kodol ka tambi ntolu ti. Ali n kana soŋ a la. So, jee dinkiraalu kumaata le, seefoolu, m be alu daani la. Ali ali hakkiloo tu. Niŋ ali be a ke la fanaŋ, ali ali hakkiloo tu, seefoolu. Haa, bayiri ŋa alikaaloolu address le, seefoolu, ŋa wo fanaŋ address. Biriŋ saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, baadiŋolu, tariyaa ɲaama doroŋ. Bayiri rajo dookuwo mu waatoo le ti, n se daŋ jaŋ. N se telefonoo yele, moyi, n dalita ɲiŋ 6999 la. Wo le ye a tinna saama niŋ n naata, inshallahu rabbi, I will present a case for commune. Bari ntolu ŋa a je ko mansakundaa deesaata. Wo le la mansakundaa ɲanta moolu soto la minnu ye a loŋ ko i ye PR noo kendeke. Niŋ wo nte nuŋ, commune faŋo maŋ ɲaŋ na soro la. Haa, moo jelu le be Gambia, minnu ye a loŋ ko i be dookuwo la commune? Commune la line-o be moo jelu le bulu? I maŋ a je nte faŋo jee niŋ jee n si a fo 6999. Because wo le be ntolu bulu, n dalita wo le. You know, so wo kamma la doroŋ, bituŋ baadiŋolu, m batu ŋa nomba ɲiŋ dii ali la. Nomba ɲiŋ, wo le mu 35, Gambia la nomba mu 335 le ti 4331, 335 4331, 335 4331. Yoo, atelu minnu ye a loŋ ko ali be diaspora, atelu be n kumandi la miŋ na, wo le mu 00220 9388430. 00220 9388430. Alitolu be n call la wo la, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be diaspora. Bituŋ minnu ye a loŋ ko ali be Gambia jaŋ, call-laalu faŋo datita le, minnu be Gambia jaŋ, alitolu be n call la niŋ miŋ na, wo le be ke la 3354331. Ok, batu call-laa foloo miŋ naata jaŋ, ŋa wo jiibee. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. M baadiŋ, bisimila programme o to, i too diimaa duŋ? Solo Marena, Baɲaka. Baɲaka. Solo, bisimila programme o to. Ŋa ali la programme o, n ɲiita try pour ka duŋ jee. M buka duŋ noo. Haa de. Alhamdulillahi, bii n dunta. Bisimila. Nte de, n be meŋ ke la, meŋ fo la doroŋ. Haa de. Yaamaroo meŋ ɲanta ke la. N be bula n na karte kesoolu nooma. Moo wo moo niŋ i la dimbaa la karte kesoo, i ye a control. Haa de. Niŋ i taata wo karte sayi luŋo ma. Haa de. Moo bee fintita i ye i la karte sayi. Wo lemu tooɲaa ti. Niŋ Ala ye a ke, niŋ ŋa a je, nte la ŋaniyoo le mu, aduŋ ŋa a loŋ moo jamaa la ŋaniyoo mu wo le ti. Haa de. Ko UDP le be leading ke la waati wo waati. Kaa n jikita wo la baake. Wo le mu ite la ŋaniyoo ti. Haa, aduŋ wo le mu n na ŋaniyoo. Wo lemu tooɲaa ti. Haa, kaatu nte te dokul na. Nte maabo la hadamadiŋolu la ŋa sila, nte maabo la hadamadiŋolu la ŋa haaɲi Ala. I ye tooɲaa fo. Yoo, wo ye a tinna ko feere wo feere. Haa de. Kuma kuntaŋo meŋ be fo la kardantaŋo la. Ŋa ɲina wolu bee la. Moo wo moo ye a confirm doroŋ ko ite be i la karte dii la UDP la. I ye wo muta, a ye bambandi i la ŋaniyoo to. A baraka baake. Niŋ luŋo siita doroŋ. A baraka. A baraka. Niŋ Ala ye niyo siyaŋ. A baraka baake. Ba Pa Modou, nte soolata i la baake le nuŋ faŋo. N soolata i la nuŋ baake le. Saayiŋ, niŋ n ye i la number soto. N na number de fo programme koolaa i si kumandiroo ke, i ye ɲiŋ number meŋ kumandi. Ok. Kaatu nte haaɲi la ŋa a dii santo jaŋ, a baraka baake. A baraka. Baraka. Hani saayiŋ to m baadiŋolu, wo le mu n na kumandirilaa foloo ti, Gambia la number 3354331, 3354331. Doo fanaŋ naata, assalamu alaikum. Allo? Allo? Ok, n foota wo la le, walla saayiŋ n batu ŋa taa diaspora domandiŋ. Ok, assalamu alaikum, baadiŋ. Allo, assalamu alaikum, Pa Modou. Too diimaa daa, niŋ i be kumandoo la muntoo le? Pa Modou, i niŋ baara, Omar loŋ Jayte. Jayte, Omar. Pa Modou, i la kumakaŋolu beteyaata baake. I ye kuma jamaalu fo i la diyaamoo kono. Haade. Nte banna konti la, i siyaata. Niŋ i ye a fo, n hakkiloo ka bula i la kumakaŋo la, miŋ ye a loŋ ko i ye a saata nuŋ kabiriŋ 2015. Ndeysaan. Yes. So, wo ye a yitandi le ko, i ka kumoolu minnu fo, i ka i loo kuŋo la, aniŋ i la kumoolu buka ɲoo takiŋ takiŋ siloo kaŋ. Wo lemu tooɲaa ti, alhamdulillahi. N be ite lamoyi kaŋ kabiriŋ 2015, ndeysaan. Wo mu story le ti, n ka i lamoyi waatoo miŋ na, wo tumoo baluwo koleyaariŋ. Ndeysaan, ŋa wo kalamuta le. Bari, keep it up, Pa Modou. A baraka baake, a baraka. Thank you, a baraka Umar, a baraka. Ate fanaŋ television o be a bulu, Active TV. N be a tentu la, n be a jayi la. Hani saayiŋ doroŋ 3354331, wo le mu Gambia la number ti. Diaspora la line o, wo le mu 9388430. 9388430. Assalamu alaikum, baadiŋ. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji Pa. Naam. Hold on. Aha, bisimila. I ko jumaa le be line to? Hello? Hello, m be i moyi kaŋ ne, jamaa loŋ? Hello? Ok, a fele n foota wo la. Hani saayiŋ doroŋ batu ŋa ɲiŋ doo taa jaŋ. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Pa Modou Bojang, Keba Sabally, Helsinki, Finland, ŋa i kontoŋ programoo la. Mr. Sabally, bisimila programoo kono. Pa Modou, i ye a je ɲinaŋ m bulata saŋo meŋ kono. Kadi. Mandinkoolu ka kumoo meŋ misaali, i be baalu niŋ saajiyolu niŋ suluwolu aniŋ jatoolu, i be a je la i be fayi buŋ kiliŋolu kono. I be a moyi la saajiyo ka cidi jatoo kaŋ, a ka a fo a ye ko i ka n juubee muŋ ne la? Baa fanaŋ ye cidi suluwo kaŋ, a ka a fo a ye i ka n juubee muŋ ne la? Muŋ ne ye n sii jaŋ? Ɲinaŋ ali maŋ kuu je foloo de. Ali ka ɲiŋ patiiri meseŋolu meŋ bee je, i ye a loŋ ŋa kumoo ŋuntaŋ ne nuŋ. Bari moolu meŋ maŋ i lamoyi n na nuŋ, n ka daameŋ fo i maŋ a moyi n ko. Ŋa a loŋ niŋ banku kanoo tooɲaa tooɲaa ka a fo ɲaameŋ, wo le be m bee hamoo to. Anduŋ a maŋ ke ko m bee be mansayaa ɲinoo niŋ ministaa ɲinoo le la. A tooɲaa tooɲaa pour que ka calculate ŋa ŋaniyolu laa ɲoo kaŋ, ŋa système-o samba naŋ meŋ si m bee maakoyi, wo maŋ jara ɲiŋ kafu kafundiloo la. Kafoo doolu, hani saali kendoo i te a fandi noo la. Wallahi, wallahi, wallahi. Moo, 2016 ne ɲiŋ bee wuluu, kaatu moolu ye a je le, mennu maŋ feŋ dookuu, i maŋ feŋ ke. I wuluu luŋ kiliŋ doroŋ, tiribulama i naata i malata, i mennu tara i ye dookuwo ke bankoo kaŋ, a londoo be i bulu, a fahamuroo be i bulu, i bee selita i santo, because of i ye patiyo le toolaa doroŋ, i naata i keta ɲiŋ minister ti, i ye makaamoolu taa, i ye decision making position-olu taa. Moolu ye a miira wo le be ke la koteŋ, a te ke la. Niŋ meŋ be jikiriŋ wo la Dukare, taa i ye i la patiyo buruka, i ye ke Gambiyankoo ti. Ali ŋa tu n na Gambiyankayaa la, ŋa n na Gambiya kanu. Niŋ ŋa Gambiya kanu, Gambiya be n kanu la le, Gambiya be n joo la le. Bee te ke noo la president-o ti, Gambiya mu banku kiliŋ ne ti. Moo miliyoŋ 2 le be jee. Saayiŋ hani niŋ n ko ŋa luŋolu le talaa, moo wo moo luŋ kiliŋ. A be n taa la tili jelu le la pour ŋa ke moo bee ke president-o ti? I ye a miira a si bee tara siimaaриŋ baŋ? Haa, a be koleyaa la. Banku kanoo, i ka a fo i daa to ɲaameŋ jamaa bi jee, a te sondomoo kono ɲaa, bari ɲoo ketoo bota le de. Never again. Wo le be loo la anduŋ a be sabati la le. Wallahi, never again maŋ ke taaliŋ taaliŋo ti. Meŋ keta kunuŋ a te ke la jaŋ kotenke. Ali a loŋ, hani kabiriŋ ali patiyo register, janniŋ nomination luŋo, ali register doroŋ Gambiyankoolu maŋ fuu, ali be a je la le. Abaraka baake. Abaraka baake Keba, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Batu ŋa doo taa diaspora. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yoo, m baadi, too diimaa daa, niŋ i be kumandoo la mun to? Ibrahima Cissé. Ibrahima Cissé, i be kumandoo la mun to le? N be kumandoo la Italy. Italy, yoo, bisimila programme kono, Ibrahima. I niŋ moo la, i niŋ moo la, Alhaji Pa Modou. I moo kende. N ŋa i kontoŋ baake. Moo kende. Kay mun wala Ala ɲiŋ moo duŋ na kono, ɲiŋ ba kono, tuba kono, teero kono. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Ala maŋ n tanka la. Amin, Allahu ya Rabbi. Ala maŋ n banko tanka la. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Ala maŋ bolo banko, banko kormal la. Amin, amin, amin. Wala banko do de. Ala maŋ, Ala maŋ konto kun na kayra kono. Amin, Allahu ya Rabbi. Abaraka, abaraka moo kende. Batu ŋa doo fanaŋ taa diaspora. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. M baadi, too daa, niŋ i be kumandoo la mun to le? Nte la Malaŋ ne mu, n be kumandiroo la Espagne bankoo le kaŋ. Malaŋ ɲaadii? Malamin Fati. Malamin Fati. Yoo, bisimila programme to, Fati. Gambia ye mansa siifaa saba le soto. Mansa siifaa saba? Haa. Wolu le mu jumaalu ti? Gambia la mansa foloo foloo, i ka a fo le hiinantee mansoo, wo le mu Sir Dawda Kairaba Jawara ti. Mansa fulanjaŋ, wo le mu moo faa mansoo ti, Yahya Jammeh. Moo sabanjaŋ, wo le mu siinoo mansoo ti, wo le mu minister ti, Adama Barrow. Saayiŋ mansa siifaa ɲaa. Gambia suulata mansa jamaa le la saayiŋ. N suulata mansa jamaa le la saayiŋ. Wo le mu Gambia kanunte mansoo ti, wo le be moolu kende la. Wo le mu Alhaji Ousainou Numukunda Darboe ti. So wo le mu Kanunte Mansa ti. Wo le mu Kanunte Mansa ti, moo wo moo niŋ i maŋ Gambia, niŋ i ye Gambia kanu, i ye taa i ye kayitoo dii Alhaji Ousainou Darboe la, a ye bankoo mara kayiroo kono. Bisimilla. Ɲiŋ minnu bee ka yuruku yuruku teŋ, i bee mu bandiyolu le ti. Ala ye hakoo bula. Bisimilla. Bisimilla. A baraka baake, waatoo taata, ŋa i tentu, ŋa i jayi, a baraka. A baraka baake, a baraka. Batu ŋa ɲiŋ doo taa jamaa faŋo la. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Toodimaa duŋ? Yoo, Pa Modou, Sefo Dudu Sonko le mu. Sefo Dudu Sonko, bisimilla programoo to. Yoo, m be i kontoŋ na, programoo diyaata baake. Moo kende. Yoo, n lafita i la kumoolu le jansa la. I ye a loŋ Pa Modou, i meeta ɲiŋ fo la, i ka a fo ko wo Siise kiloo ɲiŋ a kaŋ na tey. Siise kiloo ɲiŋ maŋ ɲaŋ na tey la de, m meeta wo fo la le. Haa, i meeta wo fo la le. I be i la kumoo moyi, i ye Siise kiloo ɲiŋ tey. Kabiriŋ Siise kiloo, janniŋ Siise kiloo ka tey. Haa. Mansakundaa be taama kaŋ ɲaamiŋ, Gambia be soobeyaariŋ ɲaamiŋ, aniŋ kabiriŋ Siise kiloo teyita. Barrow ko kabiriŋ Siise kiloo teyita, a ko wo le ye a tinna a buka dookuwo ke noo. Because i ka a je Siise kiloo ɲiŋ kana tey. Ŋa wo le fo, haa. A Siise kiloo tey. So Siise kiloo ɲiŋ na teyoo, saayiŋ Barrow ate ɲaa maŋ tara dookuwo kaŋ koteŋ. Siise kiloo ɲiŋ bari wo teyita saayiŋ. A ka ka UDP nkoolu la distract. A te wo ke noo la, a ka a ye tu. Moo maŋ ɲaŋ na UDP fo la Barrow ye. Aniŋ a niŋ a la ɲiŋ brown envelope moolu niŋ taa. Bari Gambiyankoolu, nte be Gambiyankoolu yaamari la miŋ na. Haa. Gambia, moo wo moo ye saama juubee. I kana i kuŋ kiliŋo juubee. Niŋ ŋa Barrow tambindi, bee be n buloo puti la. Aduŋ Ala maa Ala kii saabu. Kafee fele kana, a maŋ jara soŋka la, wala moo kana soŋka, i la kafee mura kafee le ti, niŋ miŋ naata ka Sonko tili la kuŋ fayi senda la. I te la haajoo la. I la takit makal Gambia, Ala maa Ala kii saabu. Kafee fele Barrow ŋa taa ŋa dusulu seebu do. A baraka baake. A baraka moo kende, a baraka. M be last caller taa la diaspora. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam, baadi, toodimaa duŋ? Fatima le mu. Scotland. Kunu ŋa moolu tooɲee le ciyandi, na kela Kantoŋ Kuntaa meeroolu ko te Siise Samba le naŋ koteke. Non, na moo, nte ba, i ye a loŋ baake, ba, m mu kiyankoolu ti. Bisimilla. Bari ŋa i tentu, ŋa i jayi, i la programoo beteyaata baake. Anduŋ m be duwaa la i fanaŋ paa, aniŋ meŋ be keeriŋ, a niŋ a dookuulaalu bee. Amiin. Ali ka ɲiŋ noo semboo miŋ na, Ala maa Ala ye wo semboo kafu. Amiin, Allahu ya Rabbi. Anduŋ Ala maa Ala ye jawolu kori ɲiŋ radio la. Amiin, amiin. Alkuraanoo horomoo niŋ a barakoo to. Gambia bankoo fanaŋ, n fele miŋ na duŋ na karte fawo kono, Ala maa ŋa duŋ a kono kayiroo la, ŋa finti a kono kayiroo la. Amiin. Kuu wo kuu niŋ a tuma be ke la mantooroolu ti, Ala wo Maarii, Ala ye n tanka a muumewo bee la. Amiin, Allahu ya Rabbi. Alkuraanoo horomoo niŋ a barakoo to. Paa, komeŋ Keebaa Saabali ye meŋ fo i ye doroŋ, i ye a loŋ last time, moo te jee maŋ meŋ interview la ɲiŋ radio. Nte ŋa a miira fo n kotoo maa de Ablaye Jammeh, because n kotoo maa le wo ti. M be a fanaŋ nooma le ɲiŋ waatoolu bee kono naŋ. Iyo, bari i ye a loŋ ŋa a fo jaŋ ne fo doolu kamfaata, fo doolu kamfaata n ko. Niŋ a tuma nuŋ ko ŋa bankoo le je. Political partyolu be Gambia le mennu ye a loŋ ko political party keebaalu le mu i ti paa. Fo n te laa noo la ɲinnu kaŋ baŋ? Wallahi, wallahi, wallahi. Bari i ko hani, ali ŋa moolu bula, n ka kali moolu discourage. Bari saayiŋ nte ŋa a miira niŋ ntelu lafita pour ka partiyolu loo, pour ka Gambia bankoo ɲini paa. Nte be loo la n faŋ ye ne, ŋa taa nominate, ŋa nominate i ye carte, niŋ i maŋ a fayi n ɲe, ŋa taa wo ɲaama, because political party ka ke wo le ɲaama, UDP sanji jelu. I maŋ ɲaŋ na party loo la de, i ka tara wori la, taaɲoo te n bulu, taaɲoo te n bulu. Halifa Sallah, doo meŋ ye a loŋ ko wo le mu partiyolu bee mama ti, n be temboo meŋ to, hani kabi i be a kaŋ. Haa, i maŋ laa moo kaŋ. Haa, i maŋ laa moo kaŋ. Bari saayiŋ niŋ ite naata saŋ, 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 atolu be korontoriŋ ɲiŋ coalition kuwolu niŋ ɲiŋ fenkoolu to. Wo to saayiŋ atolu maŋ future soto pour partiyo ye. Ɲinnu be korontoriŋ baake. You know, i maŋ future soto pour i faŋolu ye walla ko partiyo, itolu ka meŋ fo ko lafita partiyo la loo la. Fakeba, fo a ye a saabu i ye siɲeeroo ke doolu kooma. I kafuɲoolu. N ka wo le fo i ye tentiŋ. You know? Ŋa Mai Fatty moyi, wo fanaŋ be a fo la komeŋ ko tantaŋolu niŋ fenkoolu niŋ. Mai ɲinata fo ate faŋo ye tantaŋ kosoo meŋ ke moo wo moo. Bari billahi, Gambia ka diyaa. A fo na musoo kesandi de. Ko bari m be na moolu bee daani la, Gambiya diŋolu, na alifaalu. M be i tentu la, m be i jayi la, na ɲiŋ keebaa kotoolu mennu ye a loŋ ko i taata loo siloo kaŋ kabiriŋ 12 o'clock tilibuloo fo suutoo teleŋ 4. Ndeysaan. Wallahi, m be a fo la i ye ko ali niŋ baara, ali niŋ baara. Wallahi, wallahi. M be i bee daani la hani kabi, because pa, a ka munta le ko n ka kuma wo kuma fo ɲiŋ radio to, moolu ka a moyi le, a ka duŋ i kuŋolu la le. N sikita wo la le. M be i daani la i bee ye karte kesoo cika i ye a dii lawyer Ousainou Darboe la, December 4th. A baraka baake. A baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi, a baraka. Ŋa a fo nuŋ Fa Keba le mu n na last caller ti on the show. Oh, doo naata, Swedish malaŋo naata, bari moo taa, Fa Keba le naata. M batu ŋa ate taa, Gambia. Assalamu alaikum. Allo? Allo? Ok. Ŋa ate taa Gambia, bari m buka a soto. Batu ŋa doo taa Gambia. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, baadiŋ. Too diimaa, aniŋ i be kumandoo la muntoo le? Tontu baake Faamu jaŋ. Aha. M be siyaaree la, Alhaji Tawsi Sonko Kembuje. Kembuje, bisimila Sonko. Faamoo keta baake. A buka fo noo, Ala tentu. Tubaabu duu domori diimaalu niŋ minseŋ diimaalu duŋ? I be tana wo tana ti jee. Programme ɲiŋ kumaata baake. Alhamdulillahi. M be Keba Saho kontoŋ na baake, aniŋ a la musoo. A be moyi kaŋ. Famodou, komi n ka miŋ fo, ɲiŋ bankoo kaŋ, nakaroo le be keeriŋ. Nakaroo le be keeriŋ de. Nakaroo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. N be kuma kiliŋ fo la Gambiyankoolu ye. Haade. Niŋ ali ye kuutoo la booroo je silaŋ, niŋ kaanaa ye a kuŋo fintindi naŋ, ali ɲanta muŋ ne ke la? Haa? Niŋ ali ye kuutoo la booroo je, niŋ kaanaa ye a kuŋo fintindi naŋ silaŋ, atolu ɲanta muŋ ne ke la? Baawo n ko a siyaata Alkuraanoo kono, a ka a fo, afala ta'qiluna, afala tubsirun. Fo ali te ke la hakilimaalu ti baŋ, fo ali te ke la miiralilaalu ti? Baawo Ala ko wolu ma. A ye a loŋ ne ko wolu ma, hakiloo te wolu la. Bari a ko hadamadiŋolu doolu fanaŋ be jee, a ko ulaika kal an'am bal hum adallu. A ko moo doolu la misaaloo bunta le beeyaŋo, bari beeyaŋo faŋo fisaata i ti. Ndeysaan. Woto ŋa a loŋ ne ko Gambiyankoolu, hakilimaalu le, m be miŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ coalitionoo ye kuwo miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, bee ye a je, niŋ doolu naata i ye kuŋo fintindi ko coalitionoo ke, i ye i koo dii wo la. Niŋ a tara tooɲaa, tooɲaa, itolu be tooɲaa le faasaa la. Haade. Politiki keebaalu minnu meeta ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye struggle ke, i ye bataa ke ɲiŋ bankoo kaŋ. I be tooɲaa le, i naata wolu tara looriŋ, i naata i ɲanta cika la, i laa wolu le kaŋ. Wo loŋ tooɲaa ti. Puru ka a je ko ka bankoo bondi, bari n se miŋ fo noo Gambiyankoolu ye. Kullu hizbin bima ladayhim farihuna. Moo be kafoo miŋ kono, wo kafoo la kuwo, wo le ka a ɲaa fo. I ye kartoo faa, i ye a cika Alhaji Ousainou Darboe ye, a loota moolu ye biriŋ 1981. I la tooɲaa fo i ye a je ko. Woto m be a fo la moolu ye kartoo taa i ye a cika Lawyer Darboe puru ɲiŋ kamma moo bee se i la hakoo soto. A baraka baake, a baraka, a baraka, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Baadiŋolu, rajo dookuwo mu waatoo ti, m be kumandiri la fula dammaa le taa la, fula pet. M be kiliŋ taa la diaspora, ŋa kiliŋ taa suwo kono, ɲiŋ ne harijeta diaspora. Salaamu aleykum, baadiŋ. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pa. Jamaa le kiliŋ mu? Nte le mu Sheikh Saliou Bamba. Sheikh Saliou Bamba, bisimila programoo to. A baraka baake, Bojang. M be i tentu la, m be i jayi la. Alhamdulillah. Ite miŋ bota GMC, ite ye hold on, m be naa i kaŋ saayiŋ. Bisimila, Serigne. Pa, i niŋ baara baake. M be meŋ kafu la i la kumakaŋolu kaŋ. Ala Mansa Talla a tentoo koolaa, n si i fanaŋ tentu, ŋa i jayi. I ye kuma diimaa lelu fo jaŋ, i ye kuma kende baa lelu fo jaŋ, meŋ be dendiŋ na seefoolu niŋ alikaaloolu la. Alhamdulillah. Puru ka i daa dundi politikoo kono, nte be meŋ kafu la, wo le mu n na alimaamoolu fanaŋ ti. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, ɲinnu niŋ i ye i daa dundi n na politikoo kono, n na society be tembe la le, n na bankoo be tembe la le, n na saatewolu be diyaa la le, baadiŋyaalu be joki la le, baadiŋyaalu be sunkuru la le. Seefoolu, alikaaloolu, i maŋ ke karte fayi alikaaloo ti, i maŋ ke karte fayi seefoolu ti, i ye i daa bondi politikoolu kono. Muŋ ne ye a tinna moolu ye alikaaloolu tomboŋ? Because of alikaaloolu lelu keta moolu ti, mennu ye a loŋ ko i la ancestorolu, wolu lelu ye saatewo ɲiŋ loo, wo le ye a tinna alikaaliyaa sika i ye a dii i la. Saatewo moolu naata laa i la. I kana ɲina jee la. Wo to politician kiliŋ kana naa a ye i use puru i ye i daa dundi politikoo kono. Seefoolu wo ɲoŋ, n na alimaamoolu wo ɲoŋ, niŋ ite be moolu salindi kaŋ i loota membaroo kaŋ, i ye i daa dundi politikoo kono, i be politicianoo faasaa la, meŋ be sali kaŋ i kooma de, ite niŋ wolu maŋ tara agenda kiliŋ, somee be sali la i kooma de, duŋ a kana waali i la naati naŋ, n na diinoo faŋo be duŋ na ɲoo to. Wo to Paa, i la ɲiŋ dulaa to diyaata n ye baake, n be i tentu la, n be i jayi la. N be a fo la i ye ɲiŋ baara kipito. Serigne Keita le mu Spain bankoo to. Serigne, a baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi. N baadiŋ, ŋa naa ɲiŋ GMC koyaa baŋ, ŋa a je muŋ ne be ate bulu. Salaamu aleykum. Amadou. Alo, Amadou. Ok, Amadou by force. Ok. Amadou, yoo, bisimila i programme to. I ka n moyi le baŋ? I lafita GMC la. Bari Gambia la network o maŋ tara beteyaariŋ de, bari wo te kuu kutoo ti jaŋ. Bari, no, ŋa a miira ɲiŋ doo mu Faransa la network o ti de, moolu be calling ke kaŋ jaŋ ne de. Alo? N ko bii ali la network o maŋ tara beteyaariŋ, bari wo te kuu kutoo ti Gambia. Yoo, bisimila programme o to. I lafita muŋ ne contribute la, ŋa a loŋ ko ite be GMC le. Ntelu mu GMC le ti. Bari saayiŋ muŋ ne ye ali dundi coalition o kono, muŋ ne ye ali dundi ɲiŋ coalition o kono? Coalition o ɲiŋ, komi kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko partiyolu bee le be involve nuŋ. So, in long run, so doolu withdraw ta. Haa. So, ntelu continue ta. Muŋ ne ye atelu continue? N believe ta ɲiŋ ne la ko, probably niŋ n bee kafuta ɲoo ma, n keta kiliŋ ti, Adama Barrow be bori la le, janniŋ election luŋ faŋ, tuma doo ate sonna ŋa futa election o faŋ. So i jikita ɲiŋ na ko ali la ɲiŋ coalition o, Coalition for Change 2021, niŋ karte fayita, wo le be gaɲee la? N believe ta ko hadamadiŋ, i be kafu wo kafu to, i ɲanta laa la i faŋ na le, i ye jiki i faŋ na. I la ŋaniya kuwo ye ke meŋ ti, niŋ i be kuwo kondiŋ ke la, i ye ɲiŋ ŋaniyoo soto ka a fo ko n be a ke kaŋ puru bankoo le. I kana ŋaniyoo soto i be kuwo ke kaŋ puru because of i la interest. Hadamadiŋ maŋ ɲaŋ na taama la wo ɲaama. I ɲanta taama la le, i be feŋ meŋ ke la, i be meŋ fo la moolu ye, a ye ke i la ŋaniyoo ti, aduŋ a ye ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a tilinta le, aduŋ a correct le fanaŋ. So, n believe ta le ko niŋ i ye wo ŋaniyoo soto, i ye wo hamoo soto bankoo ye, Ala be i maakoyi la le. I lafita meŋ na, i ye wo soto. Wo lemu tooɲaa ti. So ŋa wo believe fo le soto. Because ŋa a loŋ ne ko ntolu bee, political party wolu mennu bee be Gambia, bii enemy kiliŋ ne be moolu la, wo lemu Adama Barrow ti. Wo doroŋ ne mu n na enemy ti. Anduŋ nte maŋ tara n faŋ associate la kuu la, meŋ ye a loŋ ko is not there to uproot Barrow. Nte lafita le Barrow la ye bondi, wo le mu n na miiroo ti, aduŋ wo le ɲanta ke Gambia bee la miiroo ti bii. So, i ye a miira ɲiŋ coalition of five political parties, wolu be Barrow bondi noo la le? Ŋa wo jiki le. Bari hani saayiŋ a maŋ ke komi n ta ɲiŋ coalition o dammaŋ, dammaŋ, dammaŋ. N be, komi a maŋ ke coalition o ɲiŋ, n maŋ a miira coalition o ɲiŋ na miiroo mu komi a ye daa itelu dammaŋ na. So, ŋa a miira still now, they are open to other political parties. Puru hani saayiŋ n bee kafu ɲoo ma ŋa Barrow bondi. Bari muŋ ne ye a tinna ali maŋ lafa waramaŋ-baalu kaŋ minnu be nuŋ jaŋ? GDC bi jaŋ. I ko muŋ ne ye a tinna n maŋ lafi? Moolu minnu ye a loŋ ko, misaali fee, wolu lemu party baalu ti anduŋ i meeta jaŋ. Percentage be i bulu. Ali maŋ lafa wolu kaŋ. Fo ali taata ali niŋ party miŋ bee ye a ke, ɲinnu bee mu party kutoolu le ti, party hiriŋolu lemu fanaŋ, you know. Okay, ŋa a miira approach is very important. N maŋ a miira n ɲanta ka lafa i kaŋ. N ŋa a miira n ɲanta le ka kafu. Ka kafu. I think this, yes. N ŋa a miira a ɲanta ka ke wo ɲaama. Kafoo le ɲoŋ ɲanta ke la, bari ali maŋ ɲaŋ na ke la lankaŋo ti. I think nte ŋa a miira problem o mu approach le ti, you know. I ye a loŋ, i warata moo ti ɲaa wo ɲaa. I i warata moo ti ɲaa wo ɲaa de, niŋ i ko i ye ko naa i kafu m ma. So, a ka munta i be jutu kaŋ na le, a la wo dooyaa i be jutu kaŋ wo la. So, niŋ i lafita i niŋ moo ye ke kuu kiliŋ ti, ali ye ke ŋaniya kiliŋ ti, ali ye taa, i be a fo la a ye le ko Dukare, naa ŋa kafu ɲoo ma, ŋa ɲiŋ keloo ke. Bisimilahi. Amadu, a baraka baake. Ŋa a miira m bi naa arrangementoo ke la le, ŋa GMC, ŋa ali samba naŋ on miŋ be keriŋ. I si a je ko n si ɲiŋ kuwolu bee kacaa noo le. Kaatu ko ali la kuwo ye moolu jaakali le de, moo bee be a fo la GMC, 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 GMC. No, i ye a loŋ ntelu niŋ UDP, we have a cordial relationship for the past. Meŋ tambita, i ye a loŋ. So, ali ye ceasefire le sign nuŋ. Na koosinoolu le mu i ti, because ntelu faŋolu, na kampu be dooriŋ ne. So, bari, still now, it's never too late. Ali la kampu be dooriŋ ne. Niŋ Ala sonta m be i samba la naŋ ɲaade koteŋ. A baraka, i ye a moyi. Thank you so much. Waatoo banta. Waatoo banta. All right, Pa. Okay, a baraka baake, a baraka. Yes, moo kende. Waatoo banta. Pa. Yes, yes. Bamfa. Bamfa Kamara. Bamfa. Janniŋ be, time-o banta, bari n lafita meŋ fo la. Alhaji Konte la maafaŋo lom. Haa, bisimila. Alhaji Pa, dorookoo naata ɲiŋ bankoo kaŋ toni 3. Haa. A maŋ mee baake, dorookoo naata ɲiŋ bankoo kaŋ koteke, a maŋ hani lookuŋ 2 sii. Kidoolu naata ɲiŋ bankoo kaŋ. Meŋ ye kidoolu naati, kele jooraŋolu lomu, aduŋ moo bee ye a loŋ ne jumaa le ye wo naati, aduŋ wo maŋ allow lansiinoo to wolu ti jee. Moo niŋ londirilu tambita wo la baŋ? M be minisita moyi, a ko water resource la secretary, i taata Chinese wolu ye kodoo 500,000 dollar. Fo wo maŋ ke money laundering ti? Baawo bankoo diŋolu ye n na caaboo dii Barrow la, n ko a ye ko, n na bankoo kanta, i ye n na bankoo diŋolu tankandi, saayiŋ Alhaji Konte, kilindiŋ, i ye wo ke kilindiŋo ti, ntelu la bankoo kaŋ. Bari Alhaji Konte ye a la dunoo dii Ala la, a ye a dii kiilaa la. Ala si kiitoo kuntiyaa aniŋ Barrow ɲaa teema. A baraka baake. A baraka Bamfa. A baraka. A baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Wo le mu Bamfa Pari ti, bii ate le keta n na kumandirilaa labaŋo ti. Jamaa jamaa kuluu diŋo le ka ke n na kumandirilaa labaŋo ti, bari bii waatoo banta le fereŋ, fereŋ, fereŋ. Wala baadiŋolu, m be Mansoo tentu la, m be a jayi la, m be a warandi la tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandilaa soto. Tuma la miŋ na bii fanaŋ de n na ɲaawalaa ŋa a dati niŋ Ala toobaa senuŋolu la. Bisimilahi rahmani rahim. A fele ŋa a kumfaa niŋ alhamdulillahi rabbil alamin, ka Mansoo tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi. Ka ali hakkiloo bulandi fanaŋ ko bii de n na ɲaawalaa to miŋ ye a loŋ ko wolu le buloo be a kooma, wolu le mu Jula Finance Limited ti, miŋ ye a loŋ ko itolu mu ɲontaŋolu ti, niŋ a naata money transfer la fannaa la. Bii ŋa miŋ kacaa, wo le mu ɲiŋ ti ko Yaya Jammeh la taa ye muŋ ne wuluu ɲiŋ bankoo kaŋ, karte fayoo. Moolu minnu ye a loŋ ko i ka a fo Yaya Jammeh le hata le jaŋ, bii i maŋ a je karte fayi kafoolu bee keta coalition o ti fo dantaŋ. So wo ye a saabu ŋa n kanna fayi moolu ma ka a tandi la ko coalition o ye sinfaa ɲaa wo ɲaa. A be ko le ko niŋ miŋ ko a be coup d'état ke la koteŋ, n bee ŋa a loŋ coup d'état ye miŋ sii n na ɲiŋ bankoo kaŋ. So niŋ coalition o fanaŋ naata kuu manoo sii n na bankoo kaŋ, doolu naata i ka a fo n ye ko pareeta coalition o la. Wo le ye a saabu n ko karte fayilaalu ye ko ali kana karte fayi coalition ɲiŋ bankoo kaŋ. So wala wo kamma doroŋ, ali niŋ ali teri kanunteelu loŋ, Pa Modou Bojang, bii fanaŋ miŋ be keriŋ ŋa a fo wo le ɲaama, bayiri ŋa a dati wo le ɲaama, anduŋ m be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Bari miŋ be keriŋ ŋa a saata wo le ɲaama. Butuŋo, m baadiŋolu, m be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. M be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baa tiyoo le ti, bari ɲaakulu maloo kaleeroo kono wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo m be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be a lamoyi, a fo, Pa Modou muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be a lamoyi. Meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Baadiŋolu, N ko ali ye ko juloolu siyaata le de, bari minnu ye i too laa juloolu la, wolu le faŋo mu juloo ti. Ɲiŋ ne ye a saabu Jula Finance Limited, i niŋ kuukutoo le naata, i ko saayiŋ jaahaloo banta. Je, i ko jaahaloo banta. Haa, jaahaloo banta le de, kaatu ko saayiŋ, niŋ i ye kodoo kiiyaa naŋ niŋ Jula Finance Limited la, MSJ la kundaa wo kundaa be Gambia jaŋ, i si a taa noo jee le, anduŋ i maŋ naa daa wo la, i ko Reliance Financial Services. I la kundaa be daa wo daa, i si i la Jula Finance kodoo taa noo jee le. Je, woto m batu ŋa a fo m baadiŋolu ye saayiŋ niŋ i be n na kodoo kii la naŋ, i si karaa kii naŋ aniŋ Jula Finance Limited la. Haa, anduŋ ɲinnu duŋ, i be bankoo karoo bee la, minnu be ko Serekunda Bambo, wo le keta i la kundaa baa faŋo ti, Latrikunda Sabiji, Churchilltown, Senegambia, Basse URR, Brusubi Turntable, Sukuta, Jarra Soma, Farafenni, Wellingara, Bakau, Banjul, Fatoto. I be daamiŋ fanaŋ wo le keta Gunjur ti, Tujereng, Bansang, Brikama Ba, COTU BB, COTU BB2, Barra, Brikama Marsee to, Bundung, Coastal Road, Kololi, Serekunda Marsee to, Nema Kunku, Tanje, Kanifing Estate, Kololi Highway, Lamin Sancaba, Manjai, Biam, Tabokoto, Kanifing South, Kiang Keneba, Kudang, Kallaji, Badibu Kerewan, Badibu Njabakunda, Badibu Iliasa, Kaur, Sanyang, Bambo Highway, Fajara, Kairaba Avenue, Farato, Wasu, Koina, Kartong, Bundung Silaba Kaŋ, Busumbala, Lamin Kerewan, Sukuta, Digante, Jarra Bureng aniŋ Garawol. Ahaa, niŋ i taata ɲiŋ kundaalu bee to, i si i la kodoo taa noo jee le miŋ bota Jula Finance Limited la kundaalu to. Aniŋ i maŋ naa daa wo la de, kodoo nangamu wo nangamu i lafita a kii la naŋ Gambia jaŋ, pound 1, i be wo le joo la niŋ i taata niŋ i la appoo la. Anduŋ hani saayiŋ de, kabiriŋ sibiti luŋolu ka taa fo dimaasi luŋo, i ka a bee le ke, cash power aniŋ mobile top up, network wo network. Walla Jula Finance Limited, tooɲaa, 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 ɲiŋ juloolu mu ɲontaŋolu le ti. Haa, Red Star Family Company. Tooɲaa, tooɲaa, companylu siyaata le de. Bari Red Star Family Company, itolu mu ɲontaŋolu le ti miŋ ye a loŋ ko bata kiliŋ ne mu, lii jamaa be miŋ kono. I ye tentoolu soto ali naa siifaa wo siifaa puru ali la piknikoolu, konferensoolu aniŋ futuu sitoo. I ye siireŋolu fanaŋ soto le puru ali la piknikoolu, ali la party aniŋ ali la konferensoolu. I ye taabulu jaŋolu fanaŋ soto le jee ne, ɲiŋ taabulu jaŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le use puru konferensoolu. I ye seleŋ selendaŋolu fanaŋ soto le puru kapintaalu aniŋ masoŋolu, biriŋ sutumaa fo a jaŋamaa. I ye jenereetoo fanaŋ soto ali ye jee le, aniŋ ɲiŋ adjustable lampoolu miŋ ye a loŋ ko niŋ konferensoo be keriŋ i ka lampoolu miŋ ke jee puru dulaa bee se fanu. Kabiriŋ ali la kunkoolu to loŋ baŋ, ali la gaadinoolu to, ali la kankaŋolu to, n si ali la ɲaamoolu kuntuŋ i ye tembendi, i ye seneyaa. Fitaroo, kabiriŋ ali la suwolu kono baŋ fo ali la ofisoolu to. Niŋ ali la motoolu paanita i be siloo kaŋ, n ka naa le ŋa i ɲafu, ŋa i cika, ka i bondi ali ye siloo kaŋ, ka i samba ali ye Gambia daa wo daa, ite lafita ŋa a samba daamiŋ. N fele ali ye lopitaani Silaba kaŋ, Gunjur saatee kono. Walla ali ŋa i kacaa ɲoo yaa. 991 1353, 237 1113, 318 8131, 993 3867, 448 6841. Ali email redstarfamily@gmail.com. Halifa General Duwa Jaabi Mooro, Alhaji Mamadou Lamin Jaabi, a niŋ a la noomalankoo miŋ keta Alhaji Madiba Jaabi ti, Alkaaloo Ɲaakasi Baaji, aniŋ Bese alifaalu muumee bee, wolu le ko i be jamaa misilimoolu bee kerekere kumandi la i la saŋ wo saŋ ziyaaree to, i ka miŋ ke Bese saatee kono. I ko ɲiŋ ziyaaree i ka a ke miŋ na kuwo kamma, wo le mu Alhaji Kanjura Jaabi ti, anduŋ a siita le a be ke la ɲiŋ November karoo a tiliŋ 20 la. I ko i be buuɲaa futandi la bankoo peresidaŋo la, Adama Barrow, a niŋ a la kabinetoo muumee bee, Halifa General miŋ ye a loŋ ko a be Kanjalo, Alhaji Salmina Jaabi, Halifa General miŋ ye a loŋ ko a be Jarra Sutukuŋ, Alhaji Lansana Jaabi, Halifa General miŋ be Kiyam Masembe, Alhaji Karamba Jaabi, Halifa General miŋ ye a loŋ ko a be Ɲandanki, Alhaji Sankumba Jaabi, Halifa General Alhaji Sidiya Jaabi miŋ be Tarsilima, aniŋ sirifoolu muumee bee, Ahla Beytu Rasul, minnu ye a loŋ ko i be Gambia aniŋ Senegal. presidentoo miŋ ye a loŋ ko a be Supreme Islamic Council, aniŋ presidentoo miŋ ye a loŋ ko a be Rawdatul Majalis. Woto baadiŋolu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ ziyaaree ke la, wo le mu Duwaa Jaabi Mooroo ti, aniŋ a la bese alifaalu, wolu le ko i be jamaa moolu bee kumandi la i la ɲiŋ siyaaree baa to, a siita le ɲiŋ tubaabu karoo November a tili 20 loŋ, walla m bee ŋa beŋ. Butuŋo, m baadiŋolu, m be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. M be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baa tiyoo le ti, bari ɲaakulu maloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo m be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, m be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yee, m be a